Kau muʻa ʻetau lau ki he Pasifiki. Fakamolemole lahi atu pē kapau ʻoku kiʻi tōmui ʻetau polokalama. Hangē pē ko ia ʻoku takai holo e ngaahi tekinika, ʻoku ou fiefia ʻaupito he efiafi ni. Toe vai hono talitali lelei e kiʻi fononga ko eni, fai mai e Mika Fakafosimālohi. Ngā ko e ʻamanaki ʻetau fili ki he Tuʻa Pulelulu ko e kahaʻu, tau lau Nōvema. ʻOku ou fiefia ʻaupito he faingamālie he efiafi ni, neongo kiʻi lolotonga foki ʻetau lockdown ni, ka kiʻi fakatātā e polokalama, ka naʻe ʻosi pē moutolu ke fai mai e polokalama ʻi he uike kuo ʻosi ia. Ka naʻe fakalakalaka pē ʻa Mika ke mau siʻi lele mai ʻo pē ia he feituʻu. Neongo naʻe palani ʻa e uike ia ke fakaʻosiʻosi e ngaahi kolo. Ko eni pē toe, ka naʻe feinga pē talanoa mo Mika he efiafi ni. Ke mau aʻu mai pē Tuʻivai ki heni, pea ko ia ʻoku fakamolemole. Naʻa mau ngāueʻaki pē mautolu ʻa e 87.5, pea mo e live stream ko ia, ka ʻoku ʻomai e kiʻi card ko eni, ko e live stream Tonga. Mahalo pē ko ia pē. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai pē ʻa e PA system naʻe ngāueʻaki, tautefito, he ko e fakaʻamu foki ia pea mei muli ke nau mamata hangatonu pē ʻo lolotonga pē. ʻA ia pē ko ʻoku ʻi heni e live stream ko eni, ke on pē ʻetau polokalama ʻoku sio mai hotau kāinga pea mei muli. Tautefito ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e ngāue fakakemipeini ki heʻetau fili. ʻOku ou fakamolemole lahi pē ko e ʻoku toe siʻi pē ngaahi ʻaho ke lava fakakakato ʻa e siʻi lele holo ʻa homou kanititeiti ko eni mei Tongatapu 9, fika ʻuluaki, Mika Fakafosimālohi, ke fakakakato e ngafa ko eni. Pea mo e loto lahi ʻaupito ʻi he kau tangata ʻi hotau vāhenga ke feinga ke Fale Alea Tonga. Ka ʻoku ou tui pē ko e faingamālie ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia he lele mai he efiafi ni, kau fakataha pea mo e Faifekau Pule Mālōlō Vāhenga Tongatapu ʻi heni. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻomai tautefito mei he loto fale ʻo e siasi, ʻa e kiʻi takai ko eni fai holo. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he efiafi ni, ʻo heni, ʻe toki fai e talitali ia, ka ko e anga pē kiʻi fakamāʻopoʻopo ki muʻa. Ko ʻene ʻomi pē ʻetau polokalama ko ʻetau kamata ai. ʻOku ou tui pē ʻoku taimi ʻetau kamata, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻetau kamata, pea toki fakafoki ʻetau polokalama ki he pō ni. Ko e kiʻi fakatapu ki he ʻAfio ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Pupuʻaho, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga pea mo e Puleʻanga, fakatapu ki he Sea mo e Fale Alea ʻo Tonga, mo e mēmipa ʻo e Fale Alea. Fakatapu atu ki he tama ko Pilinisi Tungi, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Kole ke fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, Sefini Fahamokioa, mālō e faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻalu mai ki he kelekele ʻo e siasi. Fakatapu ki he Setuata Lahi, pea mo e kāingalotu. Pea fakatapu ki he Haʻa Fakaʻolunga Tonga, kau kau fakataha ʻi he Tonga Seti, ʻiloa ko Malaʻe Vakapuna he efiafi ni, pea mo e talitali lelei kuo fai, fononga kuo ʻosi lele holo ai ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Mika Fakafosimālohi. ʻIkai ke toe fakalōloa, talamalu kapui, kau hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Faingamālie ko eni, fakatatau ki he polokalama, ʻoku fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau ʻo Malaʻe Vakapuna, Sefini Fahamokioa, fakamolemole he puʻi ko eni. Ke meʻa mai ʻo fai ha lotu, ke ne ʻohake kitautolu, ʻuhinga mo e ngāue fakakemipeini ʻo e pō ni. Ko e kole ʻoku fai atu mei Moana ki he tangataʻeiki faifekau, fakamolemole ke meʻa mai ʻo fai ha lotu, ke tau kamata atu. Pea ka hili ko ia faifekau, lotu lelei. pehē pē ʻa Vika ke ke fai pē ha lea. ʻO Sefa Talafu ke fai lea talitali ʻa Tonga. Mālō. Mālō. ʻI he fai ʻetau lotu, ko ʻetau mole atu pē ki he pulotu, ʻoku kamata ki he veesi ni, kamata ki heʻetau lotu. ʻI he efiafi ni. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua taupotu. ʻIkai malava ʻe he tangata ke vakili mo ʻilo ki he lahi mo e ope atu ʻo e ʻAfiona. Meʻa pē ʻoku malava ʻe he meʻa moʻui mo e efu, ko e talanoa fakafetaʻi pē, pea hua ʻa e haleluia, he kuo mau kau he lau, pea mau lau he kau. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ka tuku ʻa e ʻAfiona, ʻikai mo ha toe ʻOtua, ʻe tuha pea mo feʻunga mo ʻemau fakafetaʻi. Pea ko e koloa ʻo e efiafi ni, ʻoku mau taʻimālie he fola ʻo e fala ʻo e moʻui. Ka ke fokotuʻu mai homau vaʻe ki ai, ka mau talaloto fakataha mo e sala ʻo e ʻaho ni. Haleluia. He kuo monūʻia ai. Ko e efiafi fakakoloa ko eni, ko ʻene faʻē ko eni, ko Vika Fusimālohi. Ka ke haʻu ʻo fakaafeʻi ke mau ō kai ha kātoanga. Ka ke ʻave kimautolu ki ha matātahi. He afe mai ʻo ui mai, ke mau fakataha mai, ke fai ʻemau lotu, ke fakafetaʻi ki ho ʻAfio. Koloa ia ʻoku mau taʻimālie ai, he ʻoku auau tatau ʻa hoʻo ʻofa, ʻoku ʻi he fale ʻo e Tuʻi ko Tupou Ono, ka ko homau hau, pea kei au tatau pē ʻo aʻu ki he veve, ʻoku ke kei fokotuʻu hake, pea fakamānava ʻe he ʻAfio. Koloa mo e tāpuaki ko ia, lave ai houʻeiki ʻo e fonua, pea kei malu ai e fale ʻo Tongi, kau ai ʻa Malaʻe Vakapuna he pō fakakoloa ko ē. Mau fiefia ke mau hanga hake he faingamālie mo e tāpuaki ʻo e ʻaho. Mau tui pē mo falala, ka ʻikai kau ʻe he ʻAfiona haʻamau meʻa ʻoku fai, ka ʻoku ʻātunga pē ʻa e tangata leʻo. Ka ʻi hoʻo kau mai heʻemau meʻa kotoa pē ʻoku fai, pea mau ʻamanaki lelei, pea mau ongoʻi ʻemau māfana. He talamai ʻe lava ʻe he koloa ia ke ne fakakakato ʻemau ʻamanaki. Kae ngata pē ʻi he ʻAfiona pea mo e koloa fakalangi, te ne toki hoko mai ʻo fakakakato, ʻo foaki moʻui, Pea mau lava ai ke mau talanoa ikuna. Malava ai ke mau talanoa fiefia ʻi he foaki faingamālie kuo fai lahi maʻamautolu. Mau hanga ʻe he faingamālie mo e tāpuaki ʻo e efiafi ni. Mālō ʻoku hao mo malu ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e siasi pea mo e kolo ni. ʻI laumālie pē fānau ia ʻa houʻeiki. Hao ai ʻa Sika, kae ʻumaʻā Tuʻivai, mo Fale ʻo Matāpule. Koloa ia ʻoku lave monū ai e faifekau pule, mālōlō ʻo e vahefonua, pea mo e kau faifekau kotoa pē. ʻOku ʻi ai e setuata lahi, kae ʻumaʻā e kau setuata. ʻOku ʻi heni, pea mo e ngaahi tamai, pea mo e ngaahi faʻē. Nau fanongo he lulululu pea mo e tā fafangu kuo fai ʻe Mika he pō ni. Pea kuo mau fakataha mai ke fai ʻemau lotu, ke fakamālō atu ʻEiki he ʻofa kuo fai ʻe. ʻIlonga ha meʻa te mau fai he pō ni ʻi he lea, pe ha fakafōtunga, pea mo ha hiva. Tauange pea mo e kelesi, ke ne hanga ʻo lotolotoi ʻemau moʻui, pea fakamānavaʻi kimautolu, ke mau feohi mo fakafetaʻi. Mau lotu pē ko e ngaahi feinga kotoa pē kuo fai ʻe Mika. Ka ʻi ai ha taha ia loto ke tō, hopo kotoa pē ki he laini mo e ʻamanaki. Ka ʻoku tekaki atu ʻa e faʻē ko eni ki he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakapulupulu ia ki he loto lahi ʻi hoʻo tokoni, mau ʻalu ai pē, siʻisiʻi mo vaivai, ka ʻoku ʻilo ʻe he ʻAfiona kimautolu. Taau ai pē ke mau loto lahi feohi. Hiva mai ʻa hoʻo kelesi ʻo tāpuaki mai e feohiʻanga ni. Fai ʻaki ʻemau feohi mo koe, kae ʻoua kuo mau fakamaʻu. Mau lotu mo kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangata faifekau, fai e lotu mo e ngaahi tāpuaki. Tatali ai pē ʻa e setuata lahi ke fakahoko atu e lea talitali mo e kātoanga e pō. ʻOfa lahi kiate kimoutolu kotoa pē mei ʻaho mo e meʻa mai polokalama ko eni, tauange ke mou fanongo lelei mai ki he ngāue mo e pō. Setuata lahi. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, kae tapu heni ki he kelekele ʻeiki ko ʻAngelesi ko Tumi, Tama Takalau. Kae tapu ki he fānau mo e makapuna ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku hoko atu ki he tangataʻeiki pule mālōlō ʻo e Fakatupu Tapu, Tama Takalau ʻo e Ngoue. ʻOku pehē ke kole ke u hūfanga mo e tala fakatapu ʻoku ke aofaki ki he kamataʻanga ʻo e kātoanga ni, ʻo e feohiʻanga ʻe ko eni. Kae tuku ke ke fai mai ko eni ke fai ki he talitali. ʻOku fiefia lahi ʻa Manavakapuna ʻi he efiafi ni ke talitali koe kae ʻumaʻā hoʻo fononga ʻEiki fai mai ko eni he pō ni. Meʻa ʻoku ou pehē ko e ʻuhinga ko Manavakapuna ko e kiʻi ʻapi pē. Pea ko e kiʻi ʻapi pē ʻe 10 tupu siʻi pē. Ka ʻoku ʻikai ke mou lau ʻa e fika. Ka ʻoku mou lau ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai, ʻoku mau pehē ko eni. Pea, paki ʻo e taha ia. Naʻa hoko ki he fika ko ia mei Manavakapuna ka fika ia ke ne fakakakato ʻa e fakaʻamu ʻo e pō ni. Ne ka mo e ko hui. Ko e tangataʻeiki faifekau ʻa mautolu ia kapau naʻe tohi ia ʻi Tonga ni, pau ʻaupito ʻene fiefia. He ʻikai ke toe fakalotoʻi ia. Ko e toe fika pau ia. Ka ʻoku ʻoatu e fakafofonga ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻa mai fāmili. ʻE mau māfana he meʻa ko ē, ʻo meʻa mai, ka mo kau fefine. Pea ʻoku fakafofonga ola pē ʻa e fononga ʻoku fai. Pea mo e talamonū atu kiate koe Mika, koeʻuhi ko e kei mālohi ʻo fusi, ko e taʻu ē, ko e fili eni ʻe tolu, mau laveʻi pē, ʻikai ke tukai, ʻikai ke holomui, ʻa ia ʻoku kei mālohi hoʻo tui. Pea ʻoku ou manatuʻi ki hoʻo tangataʻeiki, ʻoku ou laveʻi lelei pē hoʻo tangataʻeiki, mo e ngaahi lelei pē, ko e tangataʻeiki ko ē Mika, ko e toʻu ako ko ē, tangataʻeiki. Pea ko ʻenau ngaahi feohiʻanga kotoa pē ngaahi ʻaho kuo hili, ko Siale Vaka, ko e tangata ongoongo ia ko ē ʻo ʻenau toʻu ako. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ʻoatu pē talamonū Mika. Pea ko e taʻu ni ʻoku faingataʻa, ʻoku mau faingataʻaʻia lahi ʻaupito. Ko e taʻu ʻoku fihi hono tangata mo hono fefine. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu, tau ʻave ʻa e lelei taha. Ko e meʻa ni ke tau ʻi Malaʻe Vakapuna, ko e sio ʻa Malaʻe Vakapuna, ko e meʻa ke fakafāmili, fakasiasi, ʻoku mau loto ke mau ʻave ʻa e tokotaha lelei taha ʻa Tongatapu 9. Ke ne fakafofongaʻi ʻa Tongatapu 9 ʻi he taʻu ko eni. Pea ko ia ai, ʻoku fihi e taʻu ni ia, pea ʻoku mau faingataʻaʻia, Mika, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Hanga ʻo lotu lelei, kamata ʻaki ʻetau fakataha he pō ni. Ko e tokotaha pē ʻoku monūʻia, lelei e lotu, ʻoku tui ke tahi lotu ʻEiki, ko e tokotaha ia ʻe ʻalu ʻo hoko ko hotau fakafofonga. Ko ia ʻoku pehē pē ki he lea talitali, ke pehē ʻe Levini, pea ʻoku kole pē ki he MC, pea ʻoku pehē ke ne hokohoko atu, ʻe fakahokohoko ʻetau feohi ko ē he pō ni. Mālō. Kau muimui mai ʻo kanititeiti ki Valoki, ka fakaʻosi mālō ki pō. Setuata, ʻoku ou fiefia lahi he lea kuo fai he pō ni. Pea ko e kau e meʻa ʻe tuʻu ʻo ʻamanaki, pōtalanoa mo Vika neongo naʻe fakapolokalama ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa kole pē ʻa Vika, ʻoua ʻe liʻaki ʻa Malaʻe Vakapuna. Ka ko e fakamālō, ko e ʻapi ko loto Vika, fakafofonga ʻaupito ko Vika. Pea ko e fakamālō, ʻoku ʻi ai e kiʻi kolonia siʻisiʻi ko ē mai ʻo Havelu Liku. Ko e kiʻi kolo ena ʻoku faʻa ʻi Havelu Liku. Ko e taʻane ʻa Vika. Vika, ʻoua te ke liʻekina. Kuo pau pē ke ta ō ki Havelu Liku fakaʻosi mai ʻi he Mōnite. Pea ko e fakamālō lahi ki he tuʻa, mālō e lea māfana, pea mo e talitali lelei, ʻi he fononga ko ē. Ko e pō ni ia, ʻa ko e meʻa, ko e meʻa ki ai Setuata. Ko e kāinga ni ʻe tama ko eni, ko e lele mei fale ki fale. ʻOsi ō mai, ō mai ai e taʻahine ko Vika, ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia. Te u fai talanoa ko eni kimuʻa ʻi heʻetau piokālafi, ʻe toki fakahoko atu e piokālafi ʻe he hoa Setuata, Maliu Tuʻivai. Lotu lelei pē ʻa Vika. Fakahoko e tokotaha ko eni, mālō pē kiate au, pe ko e fānau ako ʻa Vika, pe ko e kau ako mo Vika. Pea ke fuʻu mālō ʻofa lelei ʻa mai Vika kiate au. ʻAmumu pē ʻi he efiafi ni, ʻa e polokalama efiafi ni, ka ʻoku tui pē, fanongo mai pē moutolu mei ʻope. Ko e kau lelei foʻi polokalama māfana kiate au, ʻa e pō ni. Mahalo pē ko e lōloa ʻi he taha foʻi lockdown, ē. Pea ko e kamata ni ʻo ki, hangē ki kamata selu. Ka ʻoku ou fiefia, kau fefine ʻo Malaʻe Vakapuna, mahino lelei kiate au Setuata, ʻa e talanoa ʻoku ke fai ki he kāinga mo e fāmili, ʻa e ʻikai tuku ai ʻa e ngaahi kolonia ke afe mai. Ko e kolonia ʻe 12 ʻa e vāhenga Tongatapu 9. Pea ko e fakaʻosiʻosi eni, hangē ko e pulave naʻe fakapolokalama ke ʻosi, ka ko e kakaviti. Feingaʻi pē ke kakato. Naʻa mo e Sāpate ko e toe tali pē ke tau fakaʻosi ko e toki Sāpate. Ka ko ia ko e tuʻu he efiafi ni, ʻofa lahi ki he tangataʻeiki faifekau mālō, tau kau faifekau ni, ʻoku tui mahuʻinga ʻoku tāpuaki pē ʻOtua ʻi he afe kuo fai mai, hangē ko e talanoa ko. ʻOfa atu kimoutolu mei ʻope, mou mamata mai, mau lolotonga ʻi he tōʻanga seti, ko e hakeʻanga eni mo e tufuʻanga, ʻi he efiafi ni, ko e ngāue fakakemipeini maʻa Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Vika Vaka Fusimālohi. Kiate au, ʻoku ou tui ko e lelei taha ia. Hangē ʻoku ou ʻuhinga. ʻIo, te u tui ki he talanoa pea mo e hangē ko e ngaahi malanga ʻoku fai ʻaki he fononga ko ē fakakemipeini, tō folofola e tangata tuʻi, tau fili fakapotopoto. Kiate au, ʻosi fakapotopoto, te tau fanongo tautolu ki he piokalafi. ʻE ʻoatu ia ʻe Malini, Tuʻivai, te tau fanongo ki he piokalafi hili eni. Ka kiate au e pō ni, ko e tuʻu ʻoku fai ʻa e kanititeiti ko eni, ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu. ʻUluaki, te tau sio ki ai. Ko e faʻē. Lahi ange pē mafu e faʻē ʻofa he fāmili, fononga ʻoku tau fai. Ka ʻi he, te tau toki fanongo ki he piokalafi ʻo Vika, ka te u toki hoko atu ai ʻeku muimui, lolotonga ʻeku polokalama fakakemipeini he pō ni, ki he kiʻi kāinga ko eni, Tuʻivai, pea mo Fakasika, he pō ni mou talitali lelei. ʻOku ou tui he efiafi ni ʻoku talitali lelei heni ʻa e hoa Sētuata Lahi, ke ne fakamolemole mai. Haʻu ʻo fakahoko atu e piokalafi ʻa Vika Vaka Fusimālohi ko Malini Tuʻivai, ko e taʻahine ako ʻi hangē ko e fakavaʻe ʻoku fai mai kanititeiti. Tau fanongo. Ke ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu e fānau mo e manakuna ʻa Hōʻē. Fakatapu atu e faifekau, faifekau pule mālōlō, pehē ki he faifekau ʻo e potu Hōʻē. Fakatapu atu Sika, pea pehē ki he haʻa matāpule. Fakatapu makehe heni ki he kanititeiti fika ʻuluaki ʻo e vāhenga Tongatapu 9. Pea fakatapu atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kaungā kau heni ʻi he efiafi ko eni. Kae ʻatā mo au ke u talangofua ki he fekau kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻi he efiafi ko eni. Ko e taʻahine ako au ʻa Vika ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea naʻa ku ʻohovale ʻaupito ʻaneefiafi ʻi he tā mai ʻa Vika kiate au ʻo fekauʻi au ke u haʻu ʻo lau ʻene puipuituʻa. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻeku ʻikai ke u taau ke u haʻu ʻo fai e fatongia ko eni, ka ʻoku ou fiefia pē ke u talangofua ki he faiako ʻi he efiafi ni. Ko ia ai te u lau atu pē ʻa e puipuituʻa ʻo Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 9 ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito Vika ke mau talitali lelei koe mo e loto māfana moʻoni ʻi he efiafi ni ʻi he holo ko eni ʻo Malaʻe Vakatuna, kae ʻatā ke lau atu ʻa e puipuituʻa. Ko Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia ʻo Tongatapu 9, pea ko Vika ko ʻene tangataʻeiki ko Faifekau Siale Vaka ʻo Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, ʻAlakifonua mo Holonga Tongatapu. Ko e fineʻeiki ʻa Vika ko ʻAlilia Palometa Vaka mei Mango mo Tatakamotonga, Nomuka, ʻUiha, Felemea, Haʻapai. Ko e ʻaho fāʻeleʻi ʻo Vika Vaka Fusimālohi ko e ʻaho 21 ʻo Maʻasi 1956, pea naʻe fanauʻi ia ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. ʻOku maʻu husepāniti ʻa Vika kia Sione Fusimālohi ʻo ʻOhonuaʻeua, Kolomotuʻa, Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī. Pea ʻoku ne maʻu ʻa e fānau ʻe toko ua, ko Tavake Fusimālohi mo ʻAhongalu Fusimālohi. Ko e lotu ʻa Vika ʻoku Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga pē ʻi Tatakamotonga, fika ʻuluaki, pea ko hono lakanga ko e malanga hoko, tauhi ʻaho, Sekelitali Lahi Mālōlō. Ko e tuʻunga fakaako ʻa ʻAvika, naʻe ako teu pē ʻa ʻAvika ʻi Kolovai, ako teu ʻi Pētani, Pangai Haʻapai. Pea ne hiki atu ai ki he Kolisi Pilolevu ʻi Haʻapai, Kolisi Siuili Tapu ʻi Vavaʻu, Kolisi Kuini Sālote, ʻo ne sivi tutuku māʻolunga ai, he sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga ʻi he 1972, lavaʻi lelei ai. Pea naʻe ʻosi ko ia pea ne hiki atu ai ki he Tupou High School, ʻo ne toe lavaʻi ai ʻa e sivi fakamoleaku ʻa Nuʻusila ʻi he 1976. Naʻe toe hoko atu ai ʻa ʻAvika ki he USP ʻi Fisi ʻo maʻu ai hono Bachelor of Arts ʻi he ʻEkonomika ʻi he 1988. Pea naʻa ne toe hoko atu ai ki he ʻUnivēsiti ʻAositelēlia ʻo maʻu ai ʻene Master of Finance ʻi he 1999. Ko e ngaahi ako makehe ʻa ʻAvika naʻa ne, ʻio, ko ʻene ngaahi ako makehe pē ena ʻi Thailand, Pilitānia, pea mo Siaina, Trinidad, Singapore. Ko e ngaahi ako ia naʻe toe fakahoko ʻe Vika, koeʻuhi pē ke fakalakalaka ai pē ʻene ngaahi tuʻunga fakaako. Ko ʻene ngaahi ngāue naʻe laka hake he taʻu ʻe 30 ʻa ʻene ngāue ʻi he tapa kehekehe ʻo e fonua. Naʻa ne hoko foki ko e faiako ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea naʻa ku ia he naʻa ku kau ʻi he ako ʻi he fefine ko eni, pea ko e fefine lelei ʻaupito mo angalelei kiate kimautolu ʻi he taimi naʻa mau ako ai ʻiate ia. Pea ʻosi ko ia naʻa ne toe faiako foki he hoko atu ai ki he Tupou Tertiary Institute, USP Tonga, ʻi he taha campus ʻi he 1977, taʻu ʻe 12. Naʻa ne ngāue foki ʻi he Pangikē Lahi Fakalakalaka ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe fitu. Pea naʻa ne hoko ai ko e pule ʻi he Business Advisory Services. Pea naʻa ne hoko foki ʻa Vika ʻo ne toe ngāue ʻi he Potungāue ʻa e Kakai Fefakatauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga, Ministry of Labour, Commerce and Industry, taʻu ʻe fitu. Ko e ngaahi lakanga tokoni pule leʻoleʻo, pea naʻe hoko foki ʻa Vika ko e ʻuluaki fefine naʻe fakanofo ko e minisitā leʻoleʻo, ʻuluaki fefine ia naʻe fakanofo ko e minisitā leʻoleʻo. Pea naʻe hoko atu ai ʻa Vika ʻo ngāue fakapangikē, ngāue pangikē ʻa māmani ʻi he taʻu ʻe nima, pea ne toki mālōlō mai ai mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi he Sune 2014 ʻo teuteu ai ki he fili Fale Alea ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi ngāue ʻofa ʻa Vika, tokoniʻi e kakai tautautefito ki he kakai sesile, pea ʻoku mau fiefia ʻaupito Vika ke talitali lelei koe ʻi he efiafi ko eni, mo ʻemau tā monū atu pē kiate koe. Ko Vika foki ko ʻemau faʻa fetaulaki mo Vika, ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻa Vika ia ke mau fili ai. Ka ʻoku ne fiemaʻu pē ʻemau lotu. Pea ʻoku mau fakamālō atu Vika kiate koe, ko e fefine lelei koe. Pea ke tau toki sio pē ʻa ko ia te hai te mau fili ai. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito talitali lelei koe, he ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻoku mei ʻolunga. Mo e tā monū atu kiate koe Vika ʻi he pō ko eni, ʻoku pehē ke ke maʻu ha ʻaho fiefia. fakamālō kia Malingi-Tuʻifua. Taha ia e student, fānau ako ʻa kita. Pea mo e manatu melie ko ē, ʻomai pē kita ke ne aʻu ʻo lau e kiʻi puipuituʻa. Pea ʻoku sai pē e fakamatala puipuituʻa ʻo e fefine ʻo kita. Te tau loloa kapau te ne fakamāʻopoʻopo lelei. ʻAlu hangatonu pē ki he tāketi. ʻOsi fanongo tautolu he taimi ni, mei he ope ki he puipuituʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Malingi, felāveʻi pea mo e candidate. Fika ʻuluaki Matongotapu, hiva. Vikavaka, Fusimālohi. Faingofua, faingofua ʻaupito. Ko Puleluka Haʻu. Ko e fakaava pē mei he papaloti, ko e fika ʻuluaki, ko e Tongatapu. ʻIkai ke u talanoa ki he maʻu ako, ka fanongo kotoa pē ki ai, he nāunau ia ʻosi fakakakato ia ʻe he ʻOtua. Meʻa ʻoku mahuʻinga ai, tautefito ko e fefine ko eni, ko e fefine ʻo ʻApasi ʻAupolo. Ko e malanga hoko. Ko e tauʻaho. Kei tauʻaho loto. Naʻe falala ki ai e talasipi ʻo Tatakamotonga ʻUluaki, ko e ʻuluaki vāhenga foki ia, vāhenga Tatakamotonga. Hoko ko e sekelitali lahi ʻo e talasipi. ʻAho ni kuo ne hoko ko e sekelitali mālōlō lahi ʻo e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou tui ko e nāunau ko ē tautefito he loto fale ʻo e siasi, ke tau ʻosi falala tautolu ki he taha. ʻOsi mahino ia ko ia. Fononga ko eni fai e kau kemipeini. Ko e kau kemipeini ko eni, ko e kau kanititeiti, ko e tāpuaki lahi e kau kanititeiti ʻo Tongatapu 9. Tatau kotoa pē, ʻa kotoa. ʻE ʻi ai pē te nau faikehekehe. Ko koe ia, te fili koe. Fili, fakapotopoto, fakatatau, ʻe tau popo e tama tuʻi. Tuʻo ua, fakaava Fale Alea mo e tāpuni. Fakaava e tama tuʻi. Tau ʻave ha tokotaha, ko e fakafofonga, pea ka fiemaʻu ke hoko atu ko e minisitā, pea ka aʻu palēmia. ʻE lava pē tokotaha ko eni. Te u tala atu e meʻa ko eni. Naʻe fakaʻosi e lau ʻe Malini, naʻe pehē, ko e fuofua minisitā leʻoleʻo naʻe falala ki ai ʻi he konisitūtone motuʻa ʻa e tuʻi, ke ne fakanofo ʻa e fefine ko eni. Pea kapau ko e falala e tuʻi, malava muna. Tau falala ki he fefine ko eni. Kiate au, ko e lelei ka. ʻUluaki pē falala ko ia, ʻo saiʻia e kakai ʻoku tokanga ki he lotu. Motuʻa malanga hoko ē, ko e tokoni setuata lahi ʻi he kāinga lotu ʻi Ko Sālote. Mo tokoni fakapā. Tokoni setuata lahi, pea ko e setuata kau ki pea. Sio, tāpuaki lahi ʻomai maʻu, ʻilo lelei mo faifekau pule mālōlō, taimi ko ē hono tuʻunga, fa, meʻa ke ko e, ngaahi potu ko ē, ʻi Tamotongoa, ko au eni ko Tamotu mai. Talitali. Setuata. Pea ʻoku ou fiefia ke u fili ha tokotaha, kiate au pē ia, manatuʻi ko e niu pē ia ʻaku. Tokotaha kapasia ʻOtua, tokanga ki he lotu. Pea ʻikai te tau fanongo tautolu longoaʻa ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻikai tau pasipasi mai ke, ka te te ai. Naʻa mo talanoa ko ē, ka hiko faʻahi ko eni, ʻe ʻoange leva ke te fai e lea. ʻOsi kātoa ʻemau fili ko eni, lea ʻi ai ko Tangaliha, lea pē ko ē. Sio ne tau moa, vīsone, ke ʻa Tonga mai. Mou lotu ke kei Tonga pē ʻa Tonga, kei tuʻi pē, tuʻi pea mo e houʻeiki, teke ia e fefine ko eni. ʻOtua mo Tonga. Ko ia hotau tofiʻa. Longoaʻa hotau puleʻanga, ʻai pā, ʻai mai pā, ko e pā, ʻai mai pā, ko e hā. Ko e pule mole lahi atu. Ka u tui ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke malumalu hifo ʻetau tākoto hifo hotau ngaahi nofoʻanga, nonga, fiemālie, malu, kau polisi kolo, mou leʻo he pō ki he pō, fakafiefia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻeke ki he fefine. Ko hono nāunau ʻoku ou talanoa ki ai. Mo ʻene ngaahi kaveinga kotoa pē, ʻa e vika, tautefito. Ke fakaʻosi ʻaki. Mo ʻene ʻaupito e lea naʻe fai ʻe Setuata ʻi he taimi. Ko e fili tuʻo tolu ʻa ʻene vika ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ʻene lave pē ke, naʻe mālōlō mei he ngaahi fakapuleʻanga, hili ʻene ngāue taʻu ʻe 5 he Pangikē ʻa Māmani. ʻIkai ko e Pangikē Tonga ko e BSP. Pangikē ʻa Māmani kotoa. Taukei ʻaupito e fefine ko eni. ʻI he tafaʻaki, ʻoku ne fakatafe mai paʻanga ki he ngaahi fonua masilesiva kau. Faingofua ka hua vika. Mai ʻa mai tokoni ka tau tō, ka tau pea mau patu, ka mau tō, ʻa si. Tau ʻa vika ke ngāue, fakafua. Tō ni ʻa ni taha ua. Kai fakangatangata. Pea ka tau ʻa vika, te u toe foki mai kiate koe, ʻo kapau te u mai faingamālie. Te u toe foki mai. Ko e fakahā fai motuʻa ni lele takai fai ʻa e ngaahi kolo, ʻa e toe talanoa fai mo vika. He ko e faʻē maʻu e loto ʻofa. ʻOsi takai ʻa Mika he ngaahi ʻapi, sio ki he anga e faingataʻa, tautefito ki he ongo loʻi fefine. Peseti ʻe 51, houʻeiki fafine ʻo Tonga. Peseti ʻe 49, houʻeiki tangata. Ki he fili ko ē. Mou vakai ki he fefine. Hā e meʻa ʻoku tuai ai hoʻomou ʻave ha fefine ki he Fale Alea ʻo Tonga? Ko e fokotuʻu atu. Mou ʻave faʻē ko eni. ʻApasia ʻOtua. ʻE ʻalu ia ʻo malanga ai mo hā ke ne fakavaivai ʻa e longoaʻa ko ē Fale Alea ʻo Tonga. Kae kehe, tuku ā pē ko e talaʻehangava, fakamolemole atu malaʻe vakapuna. Fakamolemole atu. Ko e maʻa ʻe nima ʻoku fokotuʻu ʻe Mika. Ko e maʻa ia naʻe fafanga ʻe Sīsū kinautolu naʻe tākoko mai, ko e fiekaia, ko e fokotuʻu. Maama, moʻui lelei, maʻuiʻui, malu, pea mo melino. ʻE toki talanoa ki ai. Ka ʻoku ou pehē ʻoange e faingamālie ko eni, tau talitali lelei ʻa Mika. Fusi mālohi ki he maika. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē pea mei he ngāue ʻoku live stream Tonga, ʻoku tau like hangatonu, pea mei he tō māseti, malaʻe vakapuna, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. He efiafi Tūsite ko hono 9 ʻo Nōvema. Toe siʻi pē ngaahi ʻaho ʻo aʻu ki he taʻu. Mou mamata mai pē, ʻi homou ngaahi loto fale ki he polokalama Tonga. Tau talitali ʻo mau pasipasi maʻa Mika Vaka, fusi mālohi. Tau talitali Mika Vaka, maʻa Tongatapu 9. Mika Vaka, fusi mālohi, ʻe lelei taha kiate au. Tulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, Tama Tolotoma. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki, Tama ko Tui. Tapu ki he houʻeiki, kau maʻa ha matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo malaʻe vakapuna. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki setuata lahi ʻo e siasi ʻo malaʻe vakapuna. Fakatapu atu kimoutolu ʻoku mou meʻa ʻi he talanoa. Pea pehē ki he kau fefine ko eni, ʻoku fiefia lahi ʻeku mamata atu kiate kimoutolu kau fefine, tatau pē kau fefine ʻo malaʻe vakapuna, pea pehē kiate kimoutolu kau fefine pea mei he kolo Kakala, ʻoku mou fiefia mo vēkeveke ke muimui mai ʻi he fili motuʻa māʻulalo ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakafiefia ʻiate au ʻa ʻeku lele mai ʻi he malaʻe vakapuna. Ko e kamataʻanga eni ʻo e fakalakalaka ʻo malaʻe vakapuna. Ka vakai pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonua, koeʻuhi ko e tāpuni ʻa e malaʻe vakapuna. Pea ʻoku ʻi ai ʻene uesia ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo ʻetau nofo. Ka ko e kamataʻanga eni mei malaʻe vakapuna. Setuata, ʻoku ʻikai ko ha potu foʻou eni kiate au, hangē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, tuʻo fiha eni ʻeku hū ʻi he holo ko eni, ʻi he ʻuhinga tatau pē, ko e kanititeiti, ka ko e tuʻo tolu eni, ka ʻoku ou kei loto toʻa pē ʻi heʻeku tui, ʻi he ngaahi mateuteu, mo e ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa ʻamu ke ʻatonga mai ai. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi ke tokoni ai ki he kāinga malaʻe vakapuna, pea pehē ki he kāinga ʻo Tongatapu 9, pea mo Tonga foki. Ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi hoku loto, ʻi heʻeku lele mai he pō ko eni, pea ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupe Heke, neongo ko e kiʻi siasi tokosiʻi pē eni, pe ko e kiʻi kolo tokosiʻi pē eni, meʻa naʻe lave ki ai ʻa e setuata lahi. Mahalo pē kiʻi fāmili ʻe toko 10, ʻoku ke mahuʻinga hoʻo tokotaha. Ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lele mai ko eni, he ʻoku ke mahuʻinga kiate au. Pea ʻi he pō ni ʻoku ou fiefia lahi ʻeku mamata ki he kau fefine ʻo malaʻe vakapuna. ʻOku ʻikai ke foʻou kiate au ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau feohi ai. Mau feohi ʻi he tō matalaʻiʻakau. Kapau te mou meʻa ki he ngaahi ʻapi ʻo e kau fefine ko eni, ʻoku ou tui ʻoku monūʻia e setuata ʻo malaʻe vakapuna ʻi heʻene mali mo ʻeku taʻahine Kolisi, Kuini Sālote. Pea ʻoku ou fiefia lahi Malini, fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo tali pē ʻeku puhi, tali pē mei muʻa, pea ʻoku ou kei fiefia pē ʻi hoʻo tali lelei, pea pehē pē ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻI he pō ni ʻoku ʻi heni pea mo e kaungā faiako mei he Kolisi Kuini Sālote, ko Losena Fatai, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻene tali lelei ke lele mai ʻo muimui holo pē ʻi he ngaahi takai holo ko eni, fakamālō lahi atu Losena. Pehē pē ki he kole ko e fāmili, ʻoku ʻi ai e kole naʻa mou fanongo pē ki he talanoa ʻoku tupuʻanga, ʻoku ou haʻu mei ʻOtu Moʻua, mei Mango, mei Nomuka, mei ʻUiha, mei Felemea, pea ʻoku ou laukau ʻaki ʻa hoku tupuʻanga, pea ʻoku ou fiefia kia Vika, ʻoku ʻi heni, ke talatalanoa pē ki he ʻuhinga, ʻoku ou tui, ko ho ʻātakai mo ho tupuʻanga, ʻoku tupu mei ai ʻa hoʻo ʻaho ni, mei he kuohili, pea ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga ho kuohili ki hoʻo ʻaho ni. Fakafetaʻi ai. ʻOku ʻikai foki Setuata ke foʻou kiate au, ʻoku ʻikai ha mau kiʻi kelekele pē, ko e tō pē ʻa e vakapuna ka hoko mai ki ʻapi ai. Ko e kiʻi kelekele ia ʻo e motuʻa naʻa ku tupu mei ai, ʻi Fuaʻamotu. Pea ʻoku mau omi maʻu pē, faʻa moʻui e tangataʻeiki pea pehē ki he kiʻi motuʻa tuongaʻane. Mau faʻa tō pīnati ai, tō manioke. Pea mau haʻu taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele. Ko ʻemau omi pē ʻo hopo he pasi ʻi Malapu. ʻO lue mo ʻemau takitaha, ʻemau kiʻi kani, mo ʻemau kiʻi kapa, ko ʻemau mei vai. ʻO kolosi mai ʻi Koloa, ʻo kolosi atu ki homau kiʻi ʻapi ʻuta, ʻo fai ai e ngaahi ngāue ko ia. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻi he ngaahi manatu ki he kuohili, ki hoto tupuʻanga. Ko Fuaʻamotu pē au, ʻe Setuata Lahi, ko e Tatakamotonga, ko e Pelehake au, ko e ʻAlakifonua au, ko e Kolonga au, ko e tangataʻeiki naʻe mahuʻingaʻia ʻi hono tupuʻanga, pea ʻoku ou pehē pē mo au, ʻoku ou tui, ko tautolu ni kotoa, ʻoku tau takitaha ʻilo pē ʻa hono ʻātakai, pea mo e ʻuhinga ʻo koe he ʻaho ni, ʻoku tupu ia, pea mo ho ʻātakai ʻi he kuohili, pea ʻoku fiefia ʻiate au. Setuata, ko e finemotuʻa ni ʻoku ou fili ke u tuʻu tauʻatāina pē. Tuʻo tolu eni ʻeku fili Fale Alea, ʻoku ou fili pē ki he tauʻatāina. ʻOku ou tui, taʻe toe veiveiua. ʻOku mahuʻinga ʻa hoʻo tuʻu tauʻatāina. Ke ʻoua ʻe hanga ʻe ha faʻahinga pule, pe ko ha faʻahinga kulupu, ke ne hanga ʻo toe fakafeʻātungiaʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu ʻoku ke tui ki ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, ko e pole ʻoku fai, ko e pole ki he lakanga fai tuʻutuʻuni. Pea ko e fai tuʻutuʻuni ʻoku ʻuhinga ia, ko e hā e meʻa ʻe lelei ki he fakalūkufua, ko e hā e meʻa ʻe lelei ki he kakai kotoa pē, pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ke te fili ki ai. ʻOua naʻa te fili ki ha lelei pē ha kiʻi tokosiʻi, pe ko ha fili ki ha lelei pē ʻaʻau, ka ko e mahuʻinga ʻa hoʻo fili. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai, ko ha meʻa ia ke lelei ki ho vāhenga, ki he fonua fakalūkufua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fili ʻa e finemotuʻa ko eni ke u tuʻu tauʻatāina pē. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ʻi he kiʻi lauʻi pepa ʻoku tufa atu, pea mo eni ʻoku ʻasi atu ko ē ʻi muʻa. Ko e taha ia ʻo e meʻa ʻoku ou fakaʻamua, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ki he tokotaha, ki he fāmili kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi lea ko eni, hangē ko ia ʻoku taka ke ʻatonga mai ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafolofola pē ʻa e kiʻi fakaʻamu ko eni, pe ko e kiʻi taumuʻa ko eni, ke ʻatonga mai ai. Ko ha ngaahi meʻa ʻoku fakatefito ai ʻa ʻeku tui ʻoku mahuʻinga ki he fonua. Pea ʻoku fakataumuʻa leva ʻa e ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni. Ko e ngaahi mā ʻe nima, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupeke. Naʻe fakafolofola pē. Naʻe ʻi ai e kakai faingataʻaʻia, naʻa nau haʻu ki he ʻEiki. Pea naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai ʻa e mana ko eni ki he fuʻu kakai ko eni, pea naʻa nau foki, kuo nau fiemālie. Pea naʻe toe ʻānoa pē ʻa e ʻofa pea mo e lelei ʻo e ngaahi mana ʻa Sīsū naʻe fai. Ko e mana ʻuluaki te u lave pē ki ai, ko e mā ʻuluaki, ko e maama. ʻOku mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ke ʻatonga mai ē, ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua ʻoku maama, ʻoku ako. Lahi ngaahi meʻa pē ʻi hotau vahenga ni, ʻoku mamata pē ʻoku ʻi ai ngaahi feituʻu teʻeki ai ke kakato ke ʻi ai ha ngaahi ʻapiako ai. Ka ʻoku mahuʻinga, tau fiefia ʻi he ngaahi palani ʻa e puleʻanga he ngaahi ʻaho ni, ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu, ki he ngaahi ngāueʻanga, ki he ngaahi ako, koeʻuhi ke akoʻi ai hotau fonua. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Fakafiefia e mamata he ʻaho ko eni, kamata ngaahi sivi fakapuleʻanga ʻa e fānau, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ia ki ha ongo mātuʻa, ke aʻusia ʻe heʻenau foha pe ko hanau fefine ʻa e ngaahi sivi ko eni, pea nau poupou lahi ke teke ʻa e fānau, koeʻuhi ko e maama te ne lava ʻo tataki ʻa e fānau ki heʻenau kahaʻu. ʻOku fakafiemālie. Tau mamata ngaahi ʻaho ni, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fie ʻalu ki he ako, ʻoku ʻi ai ʻa e faingataʻaʻia, ʻoku ʻi ai ʻa e palopalema kiate kinautolu. Ka tau fakaʻamu ke teka e fānau ke nau ako, ke nau maʻu e maama. ʻOku ʻi ai pē ngaahi nāunau ʻoku ou mamata ʻi Tonga ni. ʻOku kei ʻikai ke aʻu ki ha taimi, mahalo pē ʻi ha faingamālie, fakaʻamu au ʻe ʻi ai ha laipeli. ʻI he ako ʻoku ou kei faiako pē. ʻI heʻeku tui ʻoku mahuʻinga ʻa e ako. Ko e kiʻi faiako ʻoku ou kau ki ai, ko e ako ʻi he laukonga ʻi Tonga ni. Faiako ʻi he lautohi puleʻanga ʻo Tatakamotonga. Ko hai pē ʻoku ʻatā, ʻoku fie kau ke tokoniʻi e kau leka he faiako. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻa e poupou. Ke lava e kiʻi tamasiʻi ʻo lau e tohi, ke ne lava ʻo mahino kiate ia, ke ne lava ʻo tohi. Ko e fanga kiʻi ʻilo mahuʻinga ia ki he fānau ki he kahaʻu. Kae kehe, ko e lave ki ai, ki he maama. ʻA e mahuʻinga ʻo e maama. ʻO e mahuʻinga ʻo e moʻui lelei. Mo meʻa pē ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai e puleʻanga, pea mo e Potungāue Moʻui. Ke kei malu pē ʻa Tonga, ke kei moʻui lelei pē hono kakai. Neongo ʻa e uesia ʻi he ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku tau mahuʻingaʻia. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻingaʻia pē ʻa e finemotuʻa ni. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ki ai ʻa e kakai fefine ʻo e vāhenga ni. Meʻa fakafiefia ʻemau feʻaʻahiʻahi ʻi he ngaahi kolo, ʻi heʻemau tokanga ki he maʻa, ki he fakaʻofoʻofa, ki he moʻui lelei ʻa e fāmili. Ki he meʻatokoni mahuʻinga, ke kai e meʻatokoni lelei ʻi he muimui ki he ngaahi fale ʻa e kau toketā mo e kakai ʻoku nau poto ange ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni. Ki he moʻui lelei. Ko ha fonua māʻuiʻui, ko e mā ia hono tolu. Ko ha fonua māʻuiʻui. ʻI he finemotuʻa ni, ko e ngaahi taʻu lahi e ngāue, ʻi he māʻuiʻui, ʻi he fakalakalaka, ʻi hono fakatupulekina ʻo e moʻui fakaʻekonōmika. ʻA e mahuʻinga ke poupouʻi ʻa e ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi tamai, ʻa e ngaahi faʻē, ke nau fai ha ngāue, ke maʻu ai haʻanau moʻui. ʻOku ou tui, ʻoku ʻosi tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. Fanauʻi mai pē ʻosi ʻi ai pē talēniti, ʻosi ʻi ai pē meʻa ke ne lava fai, ke maʻu ai haʻane moʻui, ke maʻu ai ha paʻanga. Pea ʻoku lahi pē ngaahi tafaʻaki ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke fai ha ngāue ki ai, ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, hangē ko e ngāue fekauʻaki mo e pangikē, ʻi he ʻaho ni nau lele holo ai homau kolo ʻi Tatakamotonga, lahi ngaahi fanga kiʻi kulupu, ko e kulupu nō. Pea ʻoku ou ʻofeina ʻa e ngaahi polokalama pehē, koeʻuhi ʻoku ou laveʻi, ʻe ʻi ai pē ngaahi polokalama maʻamaʻa ange, faingofua ange, ka ʻoku ʻikai fai. Ka ʻai ke toe ʻalu ki fē, ko e meʻa pē ʻoku malava ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ou tui ʻi he kahaʻu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi polokalama ʻoku mahuʻinga ke teke, ke tokoniʻi e kau ngoue, ʻa e kau toutai, ʻa e toʻutupu, ʻa e faʻahinga ngāue ke nau fai, ʻoku lava faingofua ange, ke maʻu ha paʻanga, ke fakatokoniʻi kinautolu. Ko e ngāue ia, pe ko e taukei ia, naʻe fai ʻe he finemotuʻa ko eni, ʻi he ngāue Pangikē Langa Fakalakalaka Tonga, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻoku ou tui, ke fakaleleiʻi ʻa e nō, ke lava ke faingofua ki he kakai fonua, ke nau nō, ke maʻu ha paʻanga. ʻI he pangikē, hangē ko e meʻa naʻe lave he fakamatala, naʻa ku ngāue ʻi he Pangikē ʻa Māmani. Ko e pangikē ia ʻoku lahi taha ʻenau fakapaʻanga, ʻa e ngaahi project lalahi ʻi Tonga ni, pea mo e ngaahi fonua kehe ʻi he Pasifiki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e meʻa te u lava ʻo fakangāueʻaki ʻa e ngaahi taukei ko ia, ke tokoni pē ki he langa fakalakalaka, pe ko e māʻuiʻui, pe ko e fakatupulekina ʻo e tupulekina fakaʻekonōmika, tokoniʻi e ngaahi pisinisi tāutaha, pea mo e ngaahi ngāue pehē, he ʻikai ke toe lave ki ai. Ko e mā taha ko e malu, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia fāmili ia ʻe taʻeloto ke malu hono fonua. Fakafetaʻi ko e sio atu ki he kau polisi fakakolo, ko ʻenau ngāue ia ke malu. Ka ko e hā nai siʻa tokoni ke fakaivia ʻaki kinautolu, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e tafaʻaki mahuʻinga Potungāue Polisi, ʻoku ʻi ai e kiʻi motuʻa ʻoku ou laveʻi ʻi he polisi, fakatalanoa mo ia ʻi he faingataʻa ʻo e ʻātakai ʻoku nau ngāue ai. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa siʻi ʻoku ou sio, kuo tamu e hala ʻi Fuaʻamotu ni, ko e meʻa lelei ia pea fakaʻofoʻofa ʻetau mamata ki he ngaahi ngāue pehē ʻoku makatuʻunga ai ʻa e malu fonua. Ki ha fonua ʻoku melino, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ngaahi faʻē ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai pē hota fatongia ʻi ʻi he melino, ʻe ka melino ʻa ʻapi, ka lelei ʻa ʻapi, ʻe kau ia ʻi he makatuliki, poutuliki mālohi, ke langa hake ha sosaieti ʻoku melino. ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ko eni, tau longoaʻa ʻi he ngaahi fetāufehiʻaʻaki, ʻikai ke tau fakaʻamu ke hoko pehē ʻa Tonga, ko ha fonua ʻoku nofo taʻemelino. Ko e fonua ʻoku tau tui ki ai, naʻe tokamālie pē ʻa hono tanu ʻe he ʻuluaki fā ʻa Tonga. Naʻe ʻikai falala ia ki ha ivi, ki ha taukei, ki ha paʻanga. Naʻe manapangapanga mālie ʻi hono loto, ko e ʻOtua pē. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Ko e ʻOtua pē, malaʻe vakapuna, ko ia pē hotau maluʻanga. Pea ʻoku ou tui, ko e taha ia e makatuliki tauʻolunga, ke falala ki ai ʻa Tonga. Mahuʻinga ʻa e kau taki ʻo e fonua, ke nau falala ki he ʻOtua, ke nau ʻapasia ki he ʻOtua, pea faʻu ai e fonua ʻi he melino, ʻi he maama, ʻi he moʻui lelei, ʻi he maʻuiʻui, ʻi he malu. Pea tau melino, pea tau fiefia, pea hoko ʻa Tonga ko hotau lau tauʻanga, ʻo hangē ko ia naʻe malu pē mei muʻa, pea ʻoku ou tui, finangalo ʻOtua, ne peleʻaki ʻa Tonga, ʻOtua mo Tonga, ko hota tofiʻa. Fiefia lahi, fakamolemole pē, fuʻu lōloa e fakahohaʻa, ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō, mo e fakafetaʻi kiate kimoutolu, tangataʻeiki faifekau, tau maʻa e sētuata, pea mo e siʻi kāinga ʻo malaʻe vakapuna, ʻi hoʻomou tuku taimi, ka mou meʻa mai, koeʻuhi ko e kiʻi finemotuʻa māʻulalo ko eni, ʻoku hele mai kiate kimoutolu, ʻo fai e fakatangi ko eni kiate kimoutolu, ʻa hoʻo falala, ʻaho 18 Nōvema, ko koe ʻoku pule. Fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho fiefia mo melino, leveleva e malanga, fakatatau atu. Mai, lea ko e fai, Siva, Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou tui pē naʻa tau fanongo lelei pē, mo tau, mo fanongo mai pē mei live stream Tonga, pea mei ʻaho pē, ko e lea ʻe mo fai, Vika Tautefito ki he kaveinga, pea mo e taumuʻa. ʻOku ou tui ko e meʻa lahi he taʻu pē taʻu, taimi ʻoku ofi ki he fili, ʻosi ʻomai pē ngaahi kaveinga ia ʻo e kau fakafofonga, kau kanititeiti, nau teuteu ki he fili. ʻOku mahuʻinga pē, neongo ko e ako, ko e kau kaveinga lahi pē, ke kei tōpia pē ai. Ka ʻoku ou tui pē ʻi ai pē ngaahi meʻa makehe ke tau fakakaukau, ke tau fili, ke tau fakafofonga, ke tau lea, Tautefito, hangē ko e talanoa kuo fai ʻanenai ange, kimuʻa ʻi he lea kuo fai, pea ʻoku ou fakamālō ki he kanititeiti, ʻi he fai talanoa lelei, Tautefito ki he ngaahi kaveinga ko eni pea mo e fakaʻamu ke ʻa Tonga mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ki he ʻOtua mo Tonga, ko hotau tofiʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ki he malu ko ia hotau fonua, Tautefito, ʻetau fiefia, ʻetau tuʻu hake hotau ngaahi ʻapi, pongipongi kau fefine, ke tuʻu hake tēpile, pe ʻi ai ha kiʻi meʻatokoni maʻa e fāmili. ʻOku ou tui ko e fefine ko eni pea mo e taukei hangē ko ʻetau fanongo mei he pō ni, te ne lava fakataha mai. Talamai ʻe niʻihi kiate au, mahuʻinga ke tau ʻave taha e tanu hala pea mo e ngaahi uafu. Ko e kau kanititeiti, tō lai pē ngaahi malanga ia, Tautefito. Ko e talamai ʻe niʻihi, ʻave taha ke tanu hala pea mo e ngaahi uafu. Ko e tala, ʻio, moʻoni ia. Ka kuo pau ke fai tanu hala pea mo e ngaahi uafu, pau ke fai ke paʻanga. Ko e taha te ne lava fakataha lelei mai paʻanga. Tautefito naʻe pangea mama. Kae kehe ko e anga pē ʻeku talanoa ki ai, ko e ngaahi fili ko ia, ko koe pē ia, ʻi he falala ke tau fai, ke tau fili fakapotopoto ʻi he fili ko eni. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Naʻe pehē ko eni, ʻoua pē ʻai ke fili fakasiasi, pe fili fakafāmili, pe ʻo ʻai ko e kaungā ako, pe ko e maheni. ʻOku ou pehē au e fili ko eni, ʻe feʻunga ke tau ʻai kātoa e foʻi fili fakasiasi, pe fakafāmili, pe ko e toʻu ako. He ko e lelei taha eni ʻo fakatatau ki he tohi folofola ʻa e ʻAfio, tau fili fakapotopoto. Ko e nāunau ʻoku tau ʻosi fanongo kātoa ki ai he pō ni. ʻIkai ke toe hanga ʻe fakakaukau ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e anga ʻeku talanoa ki he konga ko ia. ʻOku ʻuhinga foki e fili noaʻia, tau ʻilo pē tau, tapu mo e kau kanititeiti, kau kanititeiti lelei ʻo Tongatapu 5. Nāunau ia. Ka ʻoku ou tui ʻe kau e meʻa ko ē kātoa. Vakai ko e tafaʻaki ngaahi fononga ʻalu ko eni kanititeiti ʻoku nau teke Tautefito. ʻI he ngaahi meʻa ko eni fakakaukau ʻoku ou talanoa ki ai. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻapaʻapa ʻa e konisitūtone ʻo e fonua. Hoʻo tauʻatāina ke fili haʻo fakafofonga ki fale. Moʻoni ʻaupito. Tauʻatāina. Ka ko e anga pē ʻa e talanoa pea mo e ngāue fakakēpeni, hono feinga. ʻE talamai ʻe he sea ʻi he kiʻi kemipeini ko ena vita, hono fokotuʻu ē. Ko hono fakatonga ko ē kemipeini, ko e teu ki he tau. Moʻoni pē ia. Teu ki he tau. Ko e tanga vita. Ko e tau pehē pē ia ko eni. Tau ʻalu, tau ʻalu he laumālie. Sio ki he kau fononga pē ia. Ko au pē ia, mālō e ngāue. Ongo taʻokete ko eni ʻoku muimui mai. Mau lele holo pē. Mo e kau fefine ʻoku nau poupou mai. ʻAlu pē founga ʻEiki. ʻIkai ke fuʻu hohaʻa ke pehē ʻoku tā tisiko mo futi ai. Ka ʻoku mau muimui pē, he ko e faʻē ʻi he ʻoanga vaivai. Ka ko e fakalele ʻa Tonga, ʻe lava ha faʻē pehē, ke ne holoki ʻa e longoaʻa, tau ʻosi maheni pē ka tau moʻoni pē. Pea fiemaʻu ke fakapalanisi ʻa e fakalele ʻa Tonga. Pau ke tau ʻave ha faʻē tolu pe fā pe nima pe lahi ai. Kae lava. ʻUluaki pē, he ʻoku ou tui au ke tō folofola ʻEne ʻAfio. Ko e nāunau ʻosi maʻu ʻe he faʻē ko eni. Fakamolemole pē naʻa pehē ʻoku ou fakakaukau fakalotu ki he Faifekau Pule Mālōlō, ki he Faifekau Pule Mālōlō. Ka ʻoku ou tui mo fakalotu, te au pē ʻoku ou ongoʻi maʻu pē ʻoku. Ko e toki sio he Facebook au ki tohi ni, hangē ko e ʻasi ʻoku hingoa, ʻasi mo hingoa ki kai. Ko e fetalanoaʻaki pē, ka pehē ki he kau muimui ʻo pē. Pea u lea ki he meʻa ko ē. Te u fili ha kanititeiti, tautefito, ʻoku ʻapasia ʻOtua. Kiate au, ʻoku lea mai fāmili mei muli. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Te u fili ha kanititeiti, ʻoku ʻikai ke maʻu kavanga ʻo e tapu. Pea ʻa pē ki ua. Fēfē hoʻo siʻisiʻi hoʻo kau kanititeiti. Ko e faʻē, ko e malanga hoko ē. Ko e tauhi ʻaho. Ko e sekelitali mālōlō ʻi he kalasi pē. Falala. Fakamolemole pē ke toe lau ē ko e malaʻe ʻo e ako. Tatau kotoa pē kau kanititeiti. Ko e vāhenga ko e tapu ko e ako. Fakamolemole mo tolu mo fanongo mai ka mea ʻo pē. Ka te fita ke polokalama ko eni ʻo pē. Ka ka lave talanoa ko e tua. ʻO pē kau lea, ʻoku fiemaʻu e polo. ʻOku fiefia pē ʻoku fakahoko mai e fika. Ka te fakaʻatā pē ka te fito ki he sekelitali. Mo tolu pē fale. ʻOku mou fie fakalea poupou pē, ʻe tāpuaki lahi pē ki he kau faʻē, pea pē ke ʻomi pē ki he faingamālie. Te ke lava ʻo taha e polokalama ko ē. Ko e polokalama ko ē mau takai ʻo mei he houa ʻe 2, mo e miniti ʻe 15. Ko e te ke lava tau ko e taha pē, ʻo toe ke tau nounou ki ai. Ka ko e taha eni ko e kau faiako, kaungā faiako vika, pea fai mai vika, pea fai. Ko Losena Fatai, ke ne fakalea ko e poupou pē. Haʻu talanoa ki he natula vika. Lahi e kakai ʻoku ʻomai vika he mau polokalama takai. Naʻa ku maʻu fakalea lelei ʻaupito. ʻOku ou fakaʻamu ke talitali ʻa Losena Fatai, ke ne fakalea poupou, ʻi he polokalama ʻo e pō. Fakahili ia, te u fakaʻatā atu pē ki moutolu, mou māfana fakalea. ʻOku tuku ʻetau polokalama pē. Tau talitali ʻa Losena Fatai, mo e mau. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kiate ia ʻi heʻene fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pō ni. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakatuʻupakē ʻetau ʻi heni. Naʻe ʻikai ke u kau au ʻi he lao, naʻa ku ʻalu ke mau kiʻi ia ko e Tohi Tapu ʻa e ʻAnenai, pea foki mai ki ʻapi, mo e tala mai ʻe Vika, ke haʻu muʻa. Koeʻuhi he hokohoko pē ʻa e ngaahi polokalama ko ē ʻoku fai. Naʻa ku kiʻi kamata pē ʻeku ongoʻi ʻoku faingataʻaʻia. ʻIkai ke ʻi ai ha polokalama pehē ni ia ke u kau ki ai. Pehē pē ʻeku kaungā faiako ʻi Kuini Sālote, ka naʻe fuʻu mamaʻo ʻaupito ʻaupito pē ʻa Vika ia. Pea ʻi heʻeku ʻi heni ʻi he pō ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatonga. Hangē pē ko ʻene lea naʻe fai. ʻOku ke mahuʻinga. Fakataha pē ʻoku mahuʻinga. Ko ʻene makehe pē ʻana ia. Koeʻuhi ko e fakafoʻou ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻū ngaahi lea ko eni ʻoku ou fai. Ko hono moʻoni, ʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe. ʻI meʻa siʻi pē te u lave ki ai, te laveʻi pea mo e mamahi. Ko e mamahi ni, naʻe ngāue ʻema mātuʻa ʻi Nukuʻalofa ʻi he taimi ko ia. Pea, ʻuhinga ia ʻema felongoaki, ka ʻi he mapuʻu vāofi ko ē mo Vika, naʻe lava ʻa Vika ki he USP, naʻa ʻi ai ʻi he taimi taimi naʻe puleako ai ʻa Sālote Fukufuka. Lau māhina pē pea fetongi ange ko ʻAna Taufeʻulungaki. Sorry, ko ʻAna Koloto. Pea ko e tokotaha ko eni, naʻa ne talamai kiate au, Sela, ko e kakai ʻoku haʻu ʻo faiako he. Ka naʻa ku ʻiloa pē ko e ngāue ko ē naʻe fai, naʻe ʻikai ke faiako au he ʻunivēsiti. Ko e fatongia naʻe fai, ko e lotu pē maʻa e fānau ako. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ko e pē ko e Uēsiliana, ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni. Pea naʻe ʻi ai ʻa e polokalama, ko e polokalama lotu pē, pea mo e kau ngāue. Ko e talēkita, pea mo e kau faiako ʻi he, ko e mali ko ē ʻo e palesiteni ko ē he lotu Tonga ni, ko Sela hono mali, ʻa ia ko e ʻosi ʻuluaki hēvani he taimi ni. Pea naʻe, talu ʻema maheni ai pea mo Mika, ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. ʻA e taʻahine ko eni, ko e taʻahine, hangē pē ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻa e fakamatala ko eni. Ki he pepa ko eni, ʻosi kakato kātoa ʻa e meʻa. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻohovale ai, naʻe fakaofo kiate au. Naʻe ʻalu ʻa Mika ki he ʻōfisi ko ia ʻa e Kolisi Tupu ʻi Sālote. Naʻe ʻomai pē au he uike ko ē ʻe taha. Naʻe muimui mai ai pē, pea mo Sālote Fukufuka. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ongo taʻahine ko eni, ko e ongo taʻahine ia, fakapalala ki ai e taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Fakapalala kiate kinaua meʻa lahi. ʻIkai ke toe fakamatala ki he ngaahi meʻa ko ē ʻa e Tonga ʻoku fai ʻe he Kolisi Tupu. ʻOku ou pehē ke fakahā atu, ko e poto ʻa e fefine ʻoku kau he maʻumaʻuluta ʻa hono fale, ko e maʻumaʻuluta ʻa e fāmili. Ko e kalauni, ko e taʻahine ko ia, ko e uaifi ko ia, ko e faʻē ko ia, ko e kalauni ia ʻa hono husepāniti. ʻOku ʻikai pē ha toe meʻa ia ʻe toe fakafiefia ange ʻi heʻe feohi ki he ʻOtua. Naʻa ku tuku tatau pē pea mo Mika. Naʻe ʻi ai e meʻa faikehekehe lahi ʻaupito ia. Naʻe manako au ki ai, naʻa ku manako au ki he lālanga pē mo e tuitui. Koeʻuhi pē ke tokoni ki he poumātuʻa he ngāue. Pea ko e, mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko Mika ko e meʻa mahuʻinga taha pē ke ʻalu ki ai, pea mo e taʻahine ko eni, ke mau lotu ʻi he Tuʻapulelulu kotoa pē, kotoa pē. ʻOku ou lau ʻe au ko e monūʻia ha taha ʻoku foʻou ʻa ʻene moʻui. Naʻa pehē ʻe au, taimi naʻa ku faiako ai, naʻe meimei tuku maʻu pē kiate au ke u sekelitali ʻi he Kolisi Lolotonga ʻi he lalo, ʻi he ako lotu. Tā ko e ʻū meʻa naʻe fai, ko e ngaahi polokalama pē, pea ko e fiefia e mātuʻa ʻi he ngāue ʻoku fai. Naʻa ku taʻu 27, ko e toki taimi pē ia naʻe mahino ai kiate au ʻa e makehe ange ha lotu ʻoku ne fai tuʻutuʻuni. Hangē ko ia, ko e kaunanga ko eni. Ko ʻene mahuʻingaʻia taha pē, ko e ʻOtua. Ko e poto ko ē ʻa e fefine ko eni, ko e kiʻi fānau ko ia, naʻa nau ʻalu hake pē ko ia, ko e fānau fiefia, ko e ongo mātuʻa fiefia, koeʻuhi pē, ʻoku kamata pē ia mei ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he pō ko eni. Pea ko e tau ange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuaki. Pea ʻoua pē naʻa ngalo ia. Ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai, ko ʻetau sevāniti pē, ko ʻetau talangofua pē. Ko hono ola, ko hono fua, ko e ʻOtua pē ia ʻe tokotaha. Ko ʻetau ange pē, ke ʻi ai ha niʻihi ke nau foaki ʻa e fika ko ia maʻa Mika. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke kau mai ia ʻi heni, Ka hoʻo kiʻi lea mai ko eni ʻanenai, neongo ʻoku ʻikai ke u lava ʻo fai ha lea feʻunga maʻau, ka ʻoku ou tā monū atu. Pea tatau ai pē pe ko e hā ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ia Vina. Ka ko koe ʻe ko e poaki kakato ʻa e moʻui. Ko e ʻOtua mohu fakamolemole. Ko e ʻOtua fakaʻatuʻi. Neongo pe ko e hā ha lahi ha meʻa ia ʻoku totonu ke fai ka ʻoku ʻikai ke ke lava fai. Ka ʻoku ke falala pē ki he ʻEiki. Pea ke fakafetaʻi pē ʻi he meʻa kotoa pē. Tuʻa ʻofa. Mālō lahi kia Sosefina, lea poupou, folofola. Tuku e fatongia ia ʻo e ngaahi lea poupou ʻoku tau fai pē mai e kanititeiti, ʻoku tau folofola pē, lau ʻaho pē. Pea tau aʻu ki he ʻaho 18, Tuʻapulelulu ʻaho. ʻAho ʻe fakakakato ai e fatongia, ʻuhinga ia siʻi lea ʻa e kanititeiti maʻa Tongatapu. ʻOku ou fakamālō he taimi. Kole pē muʻa e kau mātuʻa, kau mālōlō, kau ngāue, setuata, kau tangata, pea kau fefine. Ka ʻoku tuku ʻetau pō eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke fakakaukau pē ki ai, pea ʻoku ke loto lelei pē ke ke fai ha lea poupou maʻa Vika. ʻOku kei taimi pē ke fai ha lea poupou, naʻa kuo ʻosi ʻatā e lea poupou ia. Ka ʻoku ou tui fakaʻilonga mai pē he pō ni, ʻoku ou tui mahuʻinga pē, ko e hā e kiʻi taimi ʻoku tau pehē ki ai, ha ko e talitali lelei kuo fai ʻe he setuata lahi maʻa e kau fononga ʻo Vika he pō ni, pea ʻoku mau lava e tāpuaki. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki hoko e fefine, ka naʻe kau he folofola ʻa Vika ʻanenai, he efiafi ʻaneafi ki ai, talanoa e fai mo Vika. Fakaʻamu pē ke tau malanga fakapuna ʻo e ʻeku tau mai kāinga ko ia, neongo naʻe polokalama ʻi he kuo ʻosi. Ko hai te ne toe lava ke ʻatu ua, tau tefito ki he tuku ko fai pē anga, tau talanoa fua ki ai. Pea ʻoku ou fiefia, ko e fakataha ko eni ʻoku kau mei Fatalele ka te usi ko e polokalama. Ko e kau fononga pē ia ko eni, mau siʻi fononga holo, ʻi ai pē mo e kakai ngaahi feituʻu. Pea ʻoku ou falala pē ʻa tau tefito, ki he ngaahi vahevahe fakalaumālie, ʻoku ʻomi maʻa e kanititeiti. Te u talanoa ki he meʻa ko eni, ka ke fakakaukau loto pē ka hili e kiʻi talanoa ko eni, ko e pē ko e fai ha lea poupou, ka tau pē ni, ko e tangata, ko e fefine, ʻoku ou tui ke ʻoatu pē faingamālie kiate kimoutolu. Ko Vika naʻe fili, ko ʻene fili tuʻo tolu ē. Naʻe fakafisi e ngāue fakapuleʻanga, ka tau tefito ko ʻene ngāue fakapoipoi ʻi he Pangikē ʻa Māmani he taʻu ʻe nima. Naʻe fakakaukau eni ke pole e fatongia ko eni, Fale Tonga, 2014, naʻe fakafisi ai, ʻo haʻu ʻo kau he fili. Fili faingataʻa ʻaupito, mou meaʻi, kotoa pē moutolu, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki palēmia mālōlō ʻo e ʻaho ko ia. Tau tefito ki he maʻu pusi ʻe Tonga kotoa, hono malangaʻi ko ia ʻo e temokalati he fonua. Ko e motuʻa ni e fili ia. Naʻe kau ai e poupou ki ai. Pea naʻe mālohi ko ē, ko hai pē ʻoku ofi atu ki he tafaʻaki ʻo e palēmia mālōlō. ʻOku ou fakamolemole pē kuo ʻapi mo Samuela ʻApifoʻou, ʻapi ki Fale Alea. Pea naʻe kau ʻa Vika ia he hū he laini faingataʻa ʻaupito. Taʻu ko ia, 2014. Fili ko ē naʻe fokotuʻu ai e fakafofonga ʻo e ʻaho ni, ki Fale Alea, ʻi heʻene hū atu he malumalu, hili ia e kiʻi maleʻe ʻa Falisi Tupou. ʻOku māʻopoʻopo pē tānaki e ʻū polokalama ko ia, mei he taʻu ko ia, he naʻe, ko Falisi Tupou ko e setuata lahi ʻo mautolu ʻi he Taʻamotu Ua ʻi he taimi ko ia. Pea ko ʻene kiʻi kamata fakapepaki atu pē ki he tangataʻeiki, ko ʻene kiʻi maleʻe pē ke fakahū mai ʻa e fakafofonga lolotonga, ko ʻene ʻalu ia. Kau ʻa Vika ko e fili ko ē 2014. Naʻe faingataʻa lahi. Ka naʻe ʻalu e tokotaha ko eni ki he mālohi ʻa e ngāue, tau tefito ki he paati ʻoku ui ko e paati ʻoku fakamolemole lahi ki ai. Ka naʻe kei fika ua pē ʻa Vika ki he fakafofonga ko ē lolotonga. 2017, ko hono kiʻi hanga ʻe he tama tuʻi ko e kiʻi tisofu ʻa Fale Alea. Naʻe toe fuʻu faingataʻa ʻaupito ia, naʻe kei mālohi pē ʻa e vilitaki ʻa e tau tefito e paati ko eni. Ka naʻe toe kau pē mo Vika he fili ko ē 17. Kau he fili faingataʻa. Naʻe toe ʻange pē kakai ʻa e kātoa pē ʻa e kau mēmipa ko ia ʻo e paati ko ia. ʻA e ngaahi fika. Naʻe kei fika ua pē ʻa Vika. ʻI heʻene feinga. Pea ʻoku tau pehē pē kei vilitaki. ʻOku ʻi ai e tautoʻa lelei ʻa Vika maʻa Tongatapu 5. Ko e taʻu kehe hono talanoa mai. 2021. ʻOku ou tui pē kāinga ʻo Malava ʻApula. Pea mo Toʻanga Seni. ʻOku ou tui pē fefine te tau ʻalu. Naʻa tau fononga mai tau tefito he kuata ko Sepitema. Talanoa e tolu ʻi he senitā. Fakamolemole atu fakaʻapaʻapa ki he Faifekau Pule Mālōlō mo e Faifekau Pule. ʻOku ou tui naʻa ko e ʻēseni ʻa e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai. ʻUhinga fakamusu. ʻUhinga naʻa ko e ʻuhinga ia, ko e tuʻunga. Ngā ko mautolu ko e ngaahi sivesiva, ko e ngaahi kolonia. ʻOsi aʻu ʻi ʻosi takai holo ʻi ʻapi kātoa pē mei hape ʻo iku. ʻOku ʻosi aʻu ʻa e kau fefine. Hanga ʻo nofo, pea fakaʻamu hono loto. Pea hangē mai kau kātoa. Naʻa mau takai holo mo e Faifekau Mālōlō, ʻiloa pē ko Maluheu. ʻIloa pē ko Faifekau. Pea mei Lotoma Mālōlō. ʻO tuku ki he lele pō. Ka naʻa nau lele atu mo e kāinga pē ʻo Haʻapai, ko ʻenau fatongia pē ki he tama tuʻi, pea ko e tuʻutuʻuni mai ki he tama tuʻi, nau lele atu, ke fai fakamālō mai ko ʻenau toutai. ʻOku talanoa ko eni ʻi he uike taha pē he lolotonga ʻenau polokalama ko e fuamotu. Pea ko e lele ia naʻe fai ko e lea poupou, ko ʻemau fononga leva ia ko e poupou ki he ʻataʻatā ʻi Tonga. Pea ko e afe ʻi fai ko e fakamālō pea ko e meʻa ʻa e Taʻahine Kuini, pea kiʻi fakatalanoa atu ʻo kau ki he kemipeni. Ka mahalo ko e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, ʻo nau tō mai ko Kuini Sālote. Pea ko e siʻi meʻa pē Taʻahine Kuini. Siʻi ʻofa ange mai pē, ʻi siʻi ʻofa lelei ʻa Tongatapu Hiva. Ke na ʻomai ʻa Vika ke fai. Ko e fefine feʻunga. Ke ne angalelei. Mahino pē hono nāunau, ko e anga pē ke fakalaunoa. Ka ko moutolu mau fili. Ko e lea ʻa Tony naʻe fai mau hei, ko e fuamotu, mau polokalama fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui, ʻi he fakakaukau ko ia, hangē ko e talanoa poupou ko ia. Pea ko e faingataʻaʻia ia ko e feinga ʻa Vika ʻi he 47 tautefito ʻi he mālō. Mou lave ki he motuʻa tuʻunga, ʻoku ʻi ai e ʻaho, ʻa e paati, fakamolemole au, ke kau tuʻu he paati. Tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke kei malu, ʻikai ke kei ʻOku ou tui naʻa mo e taimi eni kāinga fuamotu ke tau ʻave mai. Hangē pē ko e fakatapu ʻoku fai, ko e maʻu ʻoku fai ka mai. Ko Vika, ko e faʻē, ko lahi ko fai mai. Ko tuʻo tonu, ʻene feinga ki mai ia. Tō pē, tuʻu, tō pē, tuʻu, vilitaki pē. ʻI he tui, ko ʻene sio mai kiate kitautolu mālōlō. Ko e lea ʻa e tangata fonua, Tupou mo ʻEiki. Ko e ʻapi, ʻa fafine. Tuʻu hake, kau faʻē pongipongi, teuteu e meʻa ko e fānau. ʻOku fiemaʻu ke tokoni. Naʻa tau masivesiva ange, ʻoku fiemaʻu ke tokoni. ʻO hangē ko e fakaʻamu ʻoku fai ʻe he kapiteni. Pea ʻoku ou talanoa pehē mo. Ua ka mo ko mo meʻa mai ka meʻa ngā loto. Mahalo kuo ʻosi feʻunga Vika ke tau ʻave ki he fakaʻamu. Neongo hono faingataʻa, talanoa fai pea mo e taha ʻo e fai polokalama ʻi he Tonga, Lamani Petelo. ʻA e meʻa ʻoku faingataʻa hono ʻave kakai fonua ha taha fefine. ʻOku faingataʻa pē. ʻE ʻoku fili pē kakai fefine, ʻe mau fili pē nautolu ki he kakai tangata ʻapi. Kau fefine. ʻAve ha mo ka fofonga. Ko e faʻē. ʻI he fai ʻa e loto tautefito fai mo foki tau mai. Ka ʻikai ngata ai, ka ʻoku ou tui fakataha pē ke tō folofola ʻa e ʻAfiona, ke tau fili mo poto. ʻOsi maʻu e nāunau, maʻu e nāunau ʻe Vika. Pea tānaki atu mo e folofola. ʻA e ʻapasia ʻo e ʻOtua, hangē ko e meʻa nofo mo e folofola. ʻOku ou tui ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu kiate kitautolu, Lotu Fale, ka tau pehē ʻoku tau, ʻoku fakaʻapaʻapa lahi atu ki he taimi ni, mālō e ʻilokava, mālō e maʻu mo tuʻu mai he efiafi ni, ka ʻoku ou tui ʻoku meʻa mai pē hotau kāinga mei he live stream Tonga, tautefito mei he ngāue ʻoku fai tuʻu pē ʻi māmani, lolotonga ʻalu hangatonu ai, ʻoku mau lolotonga ʻi he Tonga Seti he efiafi ni. ʻAho 9 ʻo Nōvema, toe pē foʻi ʻaho ʻe hiva. Pea ko e ʻaho fili. Ka ko ia ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou mamata mai ki he ngāue. ʻI he ngāue fakakemipeini, fai pea mai kapiteni, fika ua ki Maʻa Tongatapu 9, ʻo Vika Vaka Fusimālō. Ko ia ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni, fai pē foki e fasi mau ō mo e meʻa lea pē, tautefito FMA. ʻOku fakaʻatā pē ke fakavahavaha, ka ʻoku fakaʻamu pē ke ʻoatu e lea, ko e meʻa kau lea ia kau poupou, kau muimui ko ē mei he kolo Kakola, mei he University Tuʻiʻono ia, mo e kau tangata ia, te nau fai pē ngaahi lea ʻo kapau, ka ʻoku fakaafeʻi pē kau fefine, ʻoatu e folofola ki he lea. ʻOku ʻi ai e lea ko e loto ʻataʻatā, ko e loto tauʻatāina, ko e fili ko e meʻa kehe, ka ko e lea ʻoku fai setuatalaʻi ia, pea ʻoku poupou fili. Fili ia ko e fai taha valu, ʻapaʻapa ʻaupito ki he konisitūtone ʻo e fonua, ko e tauʻatāina. Ka ko e tutuʻuaki ko ē ʻa e kanititeiti ʻoku fai fononga holo ia, ko e lelei taha ia, Maʻa Tongatapu 9, ko Vika Vaka Fusimālō. Ko e fā. Fai ha lea poupou ki he fakatoka ko ʻa e faingamālie ko ia kimuʻa ʻi he tau polokalama. Fakaʻilonga mai pē, kapau ʻoku ʻi ai ha hā. Kapau pē ko e meʻa, ko e kaso ni ʻo sia, ʻa pē ʻo fai ha lea poupou. ʻIo, ʻio. ʻIo, pē ko e tau taimi. ʻOku sio pē ki he tau taimi, ko e kapau ʻe lea pē, ko e kapau pē, ko e poupou, ʻio. ʻO kapau pē, kapau ʻe poupou. Mou fanongo pē moutolu naʻe ʻi ai e tokotaha ko Siale Vaka, faifekau mālōlō, pea naʻe tokotaha ko Sione Tuʻiʻona. Ko e hingoa ʻa ko Sione Tuʻiʻona. Kole ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi tala fakatapu ʻa Fatu ʻi he kelekele ʻi loto. ʻOatu pē muʻa mo e faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi lea poupou pē mei he faʻē ko eni. Fakatapu atu Tuʻivai Kalamasi. ʻAmai kau mālōlō, ʻamai kau tānaki. ʻOku ou tui pē ko e feituʻu ko eni ko e feituʻu kia ʻoku. Ko e Tuʻivai ko e pā mo te ʻoku tuʻu ai. Ko e kau eni ʻa mālie ko eni ke fili atu leva. ʻOku faʻa hē holo mo tala mai. ʻE tuʻu pē ta Tuʻivai. Ka kamata ke mai ko ki lahi ʻa simeni ia. Ko tau ko Tuʻivai. Ko e, ʻoku manatu ai he kei faifekau ko i ka foʻou. ʻE naʻe pē ki motuʻa ko Teina. ʻE naʻe pē mo ki ʻakalotoloto ai. Naʻe tuʻu ʻi Talafoʻou. Pea, ko e tana tuʻunga ko ē, ʻe kia ko ʻosi. Pea, haʻu e kiʻi tamaiki ko eni, ʻoku nofo ʻi he kui fefine. Pea te fusi. Paula! Ko e hā tana tuʻunga? Naʻe Paula, kuo ʻosi. Naʻe fiha e kalasi, naʻa ku valu. Sai, sai, ko aku, haʻu atu e sēniti ʻa e ngaahi koloka. Ko e ʻatu e ʻeiki ko e sēniti. Ko e taimi ko ē naʻe lele e kalasi ʻi he koloa. Ko e manatu e ʻeiki ke ʻeke pe ko e fiha e kalasi. Te ue te ʻeiki Paula. Te ma Paula, Paula. Naʻe toko fiha e kalasi? Naʻe toko valu. ʻOku ou tui ko e pō fakafiefia lahi eni. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Tuʻivai. Neongo ko e kau fononga, ko e fononga pē mei he kolo Kakala. Fai pē ngaahi faʻē kita heni. Kolo. Pea ʻoku ou tui hangē ko hoʻo meʻa Tuʻivai. Kiʻi foʻi fika, ko e foʻi fika ʻoku mahuʻinga. ʻA e taimi naʻa lava he kiʻi fika ko ia ʻo fakatau ʻa Vika ki Taulanga. Ko e faʻē ko eni Tuʻivai, kae ʻumaʻā foki e Sika, ko e kāinga Malaʻevakapuna, ʻoku fili pē ke tuʻu tauʻatāina. Pea ʻoku ou fanongo lahi ʻaupito he ngaahi kulupu, ʻoku nau tala ʻa e kau tuʻu tauʻatāina ʻo e kau kehekehe. ʻOku ou tui ʻiloʻilo pau, ʻi he tuʻunga ko ē faʻē ko ē, ʻoku teʻeki ke fiemaʻu ke tuʻu ko ē, ko e tapa ko. Fiemaʻu pē faʻē ko eni ke tuʻu pē, ko e ʻalu fakafofonga maʻa Tongatapu 9. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu faʻē ko eni ʻe ngaahi huhukia fiemaʻu mafai. ʻOku fiemaʻu pē faʻē ko eni ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi kitaua, ʻi he Fale Alea ʻa Tonga. Ka ko ia ai, ʻe kau mālōlō, kae ʻumaʻā ko e kau faifekau potungāue. Ngali ko e faʻa sai tungua, ko e kau ko e faʻē ko eni. Hangē ko e lea poupou naʻe fai ʻe Losena. Ka ko e ngāue naʻe fai ʻe Kolisi Kuini Sālote. ʻOku lele holo pē muimui holo pē mo Lupe Heke. Mau ke meʻa mai pē he pō ni. Ko e kau fefine pē mau lele holo. ʻIkai ke mau kau atu he pue ko ē. Hangē ko e meʻa naʻe lava ʻa Lupe Heke. He tala ko e kemipeini ko e teu ko e tala. Ko mau lele mautolu, ʻo fakahoko atu, mau fatongia, ke malava, fai Fale Alea ʻa Tonga. Ko e malaʻe ko ē ʻa Vika, Kapau ʻe fakaʻele ko fili ʻe he Minisitā Paʻanga ko tuʻu hono malaʻe totonu. Ko e malaʻe ko ia, ngingi la Tongatapu 9. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu pē ki he kāinga ʻo Malamapuna, kāinga Fengamālie ko e faʻē ko eni. Hangē ko e lea ʻoku fai, naʻa hoko e faʻē ko eni, ko e ngingi la ʻa e kolo pahenga, leva maʻu ka wai. ʻAlo Setiona, ʻalo Setiona. Tāpuaki mai pē Setiona, ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia pē fononga holo ka ko e. ʻO e faifekau ko eni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Siasi ʻo Tonga Kalaina, Sione. Pea ko e fiefia pē muimui holo ʻoku fai, ʻo e fefine ko e. Pea ko e mālō pē ka poupou mai ki he mau fai. Ko e kapau ʻoku kiʻi fakamanatu pē meʻa ko eni. Ko e Fale Alea ko Tonga ia, ko e foki fakapaati, ko e pē ko e paati. Naʻe toe fakahingoa pē mei he kau fili ko e fili tauʻatāina, ʻuhinga ko e hanga ko ē he kau ʻai paati. Pea nau ui leva nautolu. Ko e fili Fale Alea naʻa tau fili pē tautolu ko hotau fakafofonga ki Fale Alea. Pea toki meʻa ʻEne ʻAfio, fili ko ē ʻa e Kapineti ʻaho ko ia. Naʻe hoko mai foki e fakakaukau ko eni fakapaati, ʻa e tau fanongo ko ia. ʻO nau tomuʻa fili ʻe nautolu ʻi tuʻa ʻenau kakai. Pea siʻi ui leva kakai ia ko ē pē ko e kau ʻa Hawaii, ko e kau tauʻatāina. Ko e taimi ʻoku tolu ko ē ke kakato ko ē paati, pea nau siʻi kole mai leva nautolu ia, ke kau ʻa e fakalao. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e talanoa ki he meʻa ko eni. Ko e talanoa pē mo Vika. Tuʻu tauʻatāina, naʻe ʻosi mahino pē kau fanongo ki ai. Naʻe ke tauʻatāina ʻene fai tuʻutuʻuni he ko e fale, ʻoku fiemaʻu ke tauʻatāina ʻo fai tuʻutuʻuni. ʻO kapau ʻe aʻu ha tuʻunga ko e minisitā pe ko e palēmia. Ka ko ʻene talanoa ʻoku fai mo Vika ko e hanga ʻe fononga holo ko e kemipeini. Ka fai ange ʻoku lava ki Fale Alea, ka ko e puleʻanga ko e puleʻanga. ʻO kapau te nau fiemaʻu ia, ke hoko ko ha minisitā, te ne tali. He ko e tafuʻanga foki ia kia kitautolu e ngaahi kolo. ʻOku fakatafekaki ke ʻalu ke nofo sea ko e fakafofonga, pea lava. Te fai pē ngāue ke ʻikai ke tatau ia, mo te hū ke fakatalanoa ko e loki pisiki. Ka tefito ki he puleʻanga. ʻOsi mahino pē ngaahi malaʻe, ʻa ia ʻoku fokotuʻu atu ʻe Sione, ko e maʻa foki eni e finance, ka tefito ka fakapaʻanga. Ka ʻoku tuku ʻosi malalo, ko e kau pē ka tō, ia ke ʻosi lava ia, minisitā paʻanga. Ka ʻoku tuku lahi kau minisitā, ngaahi minisitā ia ʻa Vika. Naʻe lelei pē komesi foki, ka pē ka ko e ʻalu ki he tafaʻaki ʻo e komesi. Ke minisitā ai, lava lelei ʻe Vika. Ka pē kapau ʻe takimamata, ko e maʻuʻu ia ʻoku talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku tau kehe ngaahi malaʻe kehekehe, lava pē ngaahi tafaʻaki, ʻikai ke talanoa pē, ka ko e ngaahi tuʻunga ʻe tau sio pē, ʻosi malava pē ʻe Vika ke ne fakahoko, ʻi he nāunau ko ē, ʻoku foaki ʻe he ʻOtua maʻa Vika. Pea te ne fai lelei e ngaahi nāunau ko ē tautefito. He ko e tokotaha ʻe hangē ko e faʻanofo, fakakaukau ko ē, ʻoku ʻapasia. ʻOku fiemaʻu pē ke tau poupou ʻaupito tautolu ke faitotonu, mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe teke mai he nautolu ki muʻomuʻa, ʻaupito ia. Fiemaʻu ʻaupito ke fai lelei ʻaupito. Kae kehe ko e talanoa pē ki ai, pea ko e fakaʻamu ia, pea ko e fakaʻamu ʻa Vika he pō ni, pea ko e fakaʻamu pea ko e ʻomi ha faingamālie. Faingofua ʻaupito, faingofua, taʻu pē fā, ke mou lava ai e masini ko e meʻa fua ko ia, ʻo vakai ki ai Vika. Pea ke ʻosi e taʻu fā, mou sio ke faingamālie. Tau tuku tautolu ʻa Vika ki tuʻa, kau mai tautolu ha tokotaha, ʻo tau pē. Faingofua ʻaupito. Pea kapau ʻosi e taʻu fā, kapau ʻoku ka tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻa Vika Fakaʻilonga, ʻoku tau sio maʻuiʻui ʻene ngāue ki he kolonia ko Tongatapu 9, pea mo Tonga ni kotoa. Pea ʻikai ke tau tuku ai ke tau ngāue. Ko e ngāue ʻaho ni, ʻoku tui ko hono fua ʻi he kau. ʻOku tui ke kiʻi lea pē ko e meʻa tānaki pē ke lea fai, ka ko e ʻoatu pē faingamālie, naʻa ko e ʻatā ai. Kapau pē ke lea kau lea poupou, ʻoku tui, maʻu pē ʻa e kataʻatā, mo tau ʻatā ai, ʻoku tui tau taimi. ʻOku ʻomai pē kapau pē ke ʻikai, ʻe lava pē ke fakaʻosi ʻa e polokalama, ka pē ke pē kau ʻi he live stream. Ko e faʻē ko e fiefia lahi. ʻOku fiefia ʻaupito he faingamālie pea mo e poupou, ʻoku ʻi ai pē ha tokotaha loto tauʻatāina ke fai pē ha lea mo e poupou pea mo e taimi. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻosi ne fai ʻe au, pea mo e lotu lelei ʻa ʻetau tama taʻaki. Kae taumuʻa ke fai ha lea pē ia mei hoku ʻatamai pea mo hoku loto. Tauʻatāina ʻo hangē ʻo tokoua ʻi he ʻOtua, ko e faʻē ki he fonua. Tau pehē pē meʻa ʻi he efiafi ni. Ka teʻeki ke fai ʻeku meʻa, ʻoku ou fiefia atu ki he ngaahi ʻofongaʻi fale ʻoku mou lava mai ke tau kaungā kau ʻi he efiafi ni. Talu foki ʻeku kau ki he fili ʻa e fakafofonga, ʻikai ke u ʻalu au ki ha ngaahi fakaafe pehē. ʻUki mai, tā mai, ʻo meʻa pā, ʻikai ke u pehē au ʻoku ou fehiʻa he tokotaha. Ka, saiʻia pē au ai. ʻO hangē ko ē ko e lea naʻe fai ʻe he sētuata, ʻoku fonu faingataʻaʻia homau lea. Haʻu ē, tōtōā. Moʻoni, mo e ako lelei na, moʻoni ʻaupito. ʻAfe ange e tokotaha, ʻa e fakafofonga, ʻa ia ko e kanititeiti ki he fakafofonga. Talamai hanga, ko pasipasi, fiefia. ʻO pehē ko, pehē ʻoku te u kau ki hē. Talamai pē fuʻu tali mo hala. ʻE tau ke u taʻefiefia, ko fiefia he ko ʻete lelei he hala. ʻEne toka lelei, ʻikai ke pāvale meʻalele, he ʻalu ki ʻuta. Ka fanongo. Kau nofo. Kau fefine. Kau tangata. Ko mautolu ʻa e leleiʻanga ʻo e fonua. Ko haʻa fafine ʻoku nau fakatafe mai e melino mo e ʻofa ki ho loto fale, ki he siasi, ki he kolo, ki he fonua fakafonua. Ko faʻē ʻoku lava pē ʻo tamai. Ka mole tamai, lava pē ʻa faʻē ʻo faʻē mo tamai, hangē ko Mino. ʻAlu hoa, talu ʻeku mali mai mo e mafili, ko foko hau he ʻofa ʻo te tamai. Ke fakaongo everything pē ki ai. ʻOsi ʻi ai pē foʻi fili ʻa ko e aʻu ʻa e fili, ko e ke ʻalu ko ē, pe ke fili ʻa hai, ko ke tala atu ʻi loto ka ʻoua mo. Ta fili ange. Faifai ʻene malanga, tau pehē, ʻo sai, ʻai pē ke ta kāfata. Mou ʻilo pē ke he mo. Te u fili tauʻatāina. He ko eni ʻoku ou saiʻia pē au ke muimui, neongo pē ʻoku ʻi ai ʻeku tui mo manako mo e saiʻia, ka te ʻai pē ke ma taha. Mou ʻilo, ta ʻomai e ongoongo ia mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻikai ke nau kau nautolu ʻia tautolu. Mei he ongoongo, mei he fefine mei he, ʻikai ke nau kau nautolu, nau kau he, kau pē. ʻEnau poupou mai ki he fefine fika ʻuluaki ʻo Tongatapu. Vika, vaka, haʻusi mālohi, ko e vaka ko ena naʻa ke heke ʻa e kai, ʻo tupu hake. Pea toe tānaki mai fusi. He ka maʻu ko vaka ʻo fusi mālohi mai e kakai tangata. Ke tau kāfata. Ka tau mo fanongo pē ki hono tamakusi, tukituki holo. Tau ko ē. Ko e hoko mai ki hē, tukituki holo, ke tuʻu maʻu pē hē. Kau fefine. Naʻe pē ʻosi pē ʻetau lau he fuʻu hisitōlia pea mo e tohi ʻEseta. Naʻa ko taua ē, vika vaka, fusi mālohi. Ko e loto, ko e meʻa pū. Ko e taʻahine ko eni ʻoku kiʻi student. ʻA e hoa ʻo ʻenau sevata lahi. Ka ko e tokoua, ko e taukei. ʻAi mo ke mālohi. Lea la. Tuku mai ha faingamālie maʻau, ka mo e fānau fefine. ʻO hangē ko au. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi fili ʻa e fānau. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tala, fanongo ki ha meʻa mei he feituʻu ko ē Hihifo, mo e feituʻu mai kolo. ʻEnau fakaʻilo mai he, ke foki ʻilo ko ia ʻoku fika ʻuluaki. He fefine ko ē ʻoku kanititeiti he vahe hāku. Tongatapu 9. Toki ʻilo ʻe au ke ngaahi uike mai ki mui ka ko e. Tau tuʻu muʻa ki hotau fefine. ʻOku ou tokanga au ki he maʻuiʻui mo e manu mo e melino. ʻOku mou ʻilo, kuo ʻosi nofo teteki pē au ia ʻi he ngaahi felāveʻi. pongipongi lelei ia. Ke ʻave, ʻikai ke u teitei tui au. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ʻomi meʻa lelei ke fanongo ki ai e kakai ʻo e fonua. Hangē ko e tō folofola ko ʻetau fai. Pea, ha taha ʻoku ʻapasia ʻOtua. ʻIkai fakapapau ʻOtua, fakapapau ʻOtua. Ke saiʻia he lea kovi. ʻOku ke saiʻia he fakafaʻafaʻahi. He ko e tauʻatāina. Nofo kia Sihova. Te ne ʻoatu ʻe ia ho manako ko ē. Fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke pehē atu ʻe ke mea fili ia. Tuʻu tauʻatāina ʻi he ʻEiki. Falala ki ai. Te ne ʻoatu ke tick he number one. Sorry. Mou ʻosi ʻilo pē, mou ʻosi ʻoatu. Koeʻuhi, ko e faʻē. Ke maʻu ha fāmili mapuipui. Malu, melino. ʻOku mou fanongo pē ki he kehekeheʻanga ʻo kinautolu ʻoku nau tui ʻOtua ka ʻoku ʻikai hā ia ʻi he meʻa ʻoku ʻomai ʻi honau ngutu fakatapu. Te tau fili ha kakai pehē, ha kakai ʻoku nau poupouʻi ha kanititeiti, fakamolemole ʻo tonu kau ke hanga fakahā. ʻAki ha ngaahi lea mo ha ngaahi fakakaukau tuku hifo, taʻeʻofa hotau tuʻi, houʻeiki, te u kei tuʻu pē au ki he mate. Ka ʻoku ou fiefia pē au ke u ʻiloʻi, ke u ʻiloʻi. ʻApasia talangofua ki he ʻOtua neongo e tōnounou ʻi he fononga ʻa e. Naʻa ku ʻilo pē au ʻa Vika ʻi heʻene ʻi Haʻapai, finemotuʻa Haʻapai. Ko e taimi ʻa e, ko hono ʻulungaanga pē mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu mai ki he lahi. Naʻa ku ʻilo lelei pē ʻa Vika mo Sēmi mo Haʻapai. Ko Vika ko e ongo mātuʻa. Pea, ko ʻeku lau ko ē ʻa e kiʻi tohi naʻe tuku ange ʻe he faʻē. Pea u pehē, hoi ʻamu ē. Fakaʻamu ange mai ʻe au ke toe maʻuiʻui ange ʻa e ngaahi fāmili ʻi he ngāue ʻa e fefine Tonga. Te ne lava fakatafe mai, he ʻoku ʻosi, ʻe ʻosi ʻiloʻi, pea naʻe ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga, ʻo aʻu ki he World Bank, ko e hā e meʻa naʻe fai. Fakatafe mai ai e monū, tautautefito kia kitaua, ko taua ʻoku ta tuʻu ke poupou ki he tuʻu fāmili. Ka fakaʻosi ange, ka ta koka ʻa, laka ange he tōmani ʻo ke mo. Te u koka pē, ʻi ke ni fakatau pē ua. ʻOua ka ta toe tō taua ē ki tōkanga ē. Foha nakumala, tō atu mo e manioke, pehē mo maʻa. ʻOsi au sia ʻe au. Ko e fakatau ange pē, ke kau mai ʻe he tau fili ʻoku fai. ʻOsi ʻilo pē ʻe Vika ʻa e ngaahi meʻa te ne kole ke fakatafe mai ha ngaahi monū ke ta ʻinasi ai kau fefine. ʻO, mou ʻosi meaʻi pē. Naʻa tau kau tokolahi ʻoku tui tokolahi ʻo tau. Naʻe kau ki he kautaha ko ē ke u fie lea ki he 2011. Naʻa ku kau mai. ʻOku ou tui pē, he naʻe ʻi he pangikē fakalakalaka, te ne lava ke ne hanga ʻo ʻomai ha meʻa maʻamaʻa ange ki he taua, ki interest siʻisiʻi. Taua ki he peseti 25 ka ki he 35. Pea sai pē au nofo au. Ka ko e tokoni ʻikai ke fakapēlau ʻe tō. Pea tō pē he meʻa ʻa ia ke lava mo fakakaukau ko ē. 20 ē, ka tonu hoʻo fili ʻo ʻai he ʻEiki. ʻO ʻai he ʻEiki ia. Tuʻu tauʻatāina ho loto, Vika ko e ʻofa lahi atu. Naʻe ngāue ko Vika, naʻe kau ia hono fili ʻi he Tonga Skills. Ke ʻalu ʻo faiako holo, akoʻi e kau fefine ʻo e ngaahi kolo, ke lava ʻo leva ke lava ʻo fakalele ha pisinisi ʻoku ke kamata. Tō, tō, ha. ʻE taʻemalava pē ia ko Vika ke tō nounou. Pea 20, ka hoko tafe mai ai ngaahi lelei, ta ʻinasi ai. ʻIkai ke ta toe hela he tā e peseti ʻe 25, ʻi he peseti ʻe 25 pea. Pea ʻikai ko e fakaʻapaʻapa pē au, pe ko e hili ʻa e vale lelei. Ko e fakatauange pē ke hoko ʻeku kiʻi fakalotolahi ke aʻu atu ki he loto ʻo e kau fefine kotoa. Kau tangata, ʻomi muʻa homou fili mo homou ngaahi hoa kau fefine he taʻu ni. He naʻa mau toutou fai pē homou loto. ʻAi muʻa homou angalelei, ʻo ʻoe. Mo e lava, lava, lava. Masiʻi ange mālie mo toe leso mai. ʻA ia ko e fai fai. Ka ʻoku ou fiefia lahi ki he lea, ʻoku pehē ko e taha eni e lea lelei ʻi heʻemau kiʻi fononga ʻo lea poupou ki he kanititeiti fika ua ki he mātuʻa tafito. Vika Vaka Fusimaki. ʻOku lahi ke toe fai, fakalotolahi fai ki he ngaahi faʻē, peseti ʻe 51. Peseti ʻe 51. Sio, hoko lea, māfana ai ʻa e tamai ko eni, ke haʻu fai lea māfana. Fakalotolahi, fakalotolahi. Māfana pē lea, ko e manatu ko e tangata. Meʻa ʻe ua, manatu ke ʻasi. Mau ō ki ʻuta. Pea kaka e tamasiʻi e fuʻu milo tō. ʻO ne ʻosi ko pē ko e niu tā, niu pē tā. ʻA e foʻi niu ʻana ka sa. Ka me sa, ʻo. Pea siʻi ke hifo e tama ko ē naʻe ʻomai foʻi niu. Ko e tama ʻe ʻuluaki ʻi ʻuta ka tau toki. ʻUluaki ia. ʻO hono ua, ʻa e meʻa naʻe kei ngāue ai. Mālō puna. Naʻe langa siale mai, mai ke folau. Ko e meʻa langa pē siale tau meʻa lelei. Ko e hifo ko e siale ke tuʻu vaʻe ua ia. Ke faliki ko e peni mālō. Ko e tuʻu tangata ʻe ke siale. Naʻe leʻo paki. Ko e hiva ʻa siale. ʻOno e kau pālangi te nofo. Mo e kau pālangi. Nau sio mai nau ko loto siale. ʻOsi e kota. Ko e meʻa naʻa mau kia ko loto ai, loto ʻo e vala. ʻŌfisi ko eni ko e, he taimi ni ʻo siasi. Ko e ongo ua ko eni, naʻa ku fakatokangaʻi ai, ʻa e tupu lotu. ʻO Losena, ka mo. Ka ko e hoa kai kona. Mau ko silo ke ika. ʻO Losena. Mau ko e pau taha e ko e kene. ʻO ʻofa mai kai kona. Tale nā ko mau ko e fekau ke no fenga pā. ʻO silo ka, ka pa nei heni mana, ua pa nei lea. Pea naʻe tupu lotu pē, ʻo le kau Losena, ko mai kau Losena ko silo. ʻOku ʻikai ke na meʻa ʻe nau ʻaho he taimi ni. Ke mau ʻikai ke ʻi ai ha taʻu ʻe ono, taʻu fitu, ono. ʻOsi taʻu fitu ono. Ka ko e meʻa ko e ʻōfisi ko e siasi, he taimi ni. Meʻa naʻe ʻi ai ʻa ko. Ka ʻoku mou fononga holo pē, mou fanga fakalotu pē. ʻE Vika, ʻikai ke u pehē atu ʻo fili ʻa koe. Ko ho tōʻonga ʻo e finemātuʻa. Ko e palopalema ia ko ē ʻa ʻetau nofo ko ē mo ʻetau fili. ʻOku mau fili pē mautolu ko e mātuʻa tangata, toe aʻu fili mātuʻa, toe fili pē mātuʻa tangata. Ē, ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo ʻave ha fefine. ʻIo, ko e palopalema. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke toe fili au ʻe koe. ʻOku tau takitaha foki ʻa e faʻahinga tui fakapolitikale. Ka ko e taimi ʻoku mau fakataha ai mo e kau sōtia, mo e association ʻa e sōtia tuku, ʻoku toʻo kātoa ʻa e mau takitaha tui. Ka mau foki mai ki he foʻi tui ʻe taha ko e malu e fonua. Pehē ʻa e mau manatu. Te u lea atu au, te u ʻosi ko ē, ke piki pē ʻa e puleʻanga ʻo au. ʻOku talamonū atu kiate koe Mika. Naʻa ke meʻa mai pē ki heni, ki he fakamuimui ko heni. Ia, ka ko e ʻofeina, ko e ʻofeina. ʻA e pehē foki ia mo e kiʻi konga ʻapi he. Ka kuo ʻosi fanongo naʻa ke foaki ko ia maʻa momo. Ia Kalipi. Naʻe ʻikai ke kole atu ko e foaki ko ia maʻa momo. ʻOku fakamālō atu naʻa ʻoku ʻai ʻa e fekau mālōlō ko Manuel. He kuo fanongo pē au ia hoʻo fononga holo. ʻOku ou maʻu pē Manuel. Pea te tala mai ʻa e fekau ni he. Kuo siʻi foki noa ki Manga mālō ko. Ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Vika, ʻoku ou fatu. ʻOku mai ʻa koe, kiate koe mālō, sio mai pē koe. Talu ʻeku ʻi heni, naʻe ʻikai ke u ʻalu ki he feituʻu pē. Mo e fekau. ʻE lava mai. Ko e meʻa ʻoku falani pē ai pē ia. Ka tau pē ka te fekau na mo te ke ʻalu mai. ʻOku ou fakamālō. Fakamālō ki he kau fefine. Fakamālō ki he mahanga. ʻOku ʻasi mai mei heni. Pea haʻu ko ē. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Pea ke ʻasi atu eni ʻa e sea ʻa Kifi. Ē, ko e hā e meʻa ke ʻasi mai ai. Ē. Ko e meʻa foki ʻe taha ʻe u pehē. ʻE ʻasi mai ʻa Lelenoa heni. ʻO ʻasi mai mo e kanititeiti. Pea ke ʻasi mai ko Lelenoa mo Lopeleke, mei Tamakautoga. Haʻu ai ʻa e tuʻuaki mai ʻe taha, haʻu ai ʻa e mahuʻinga ʻa e meʻa ʻo mo veuveu atu. ʻA haʻu ʻa Lelenoa, ʻo tuʻuaki mai ʻa e kanititeiti, haʻu ʻa Lopeleke, ʻo hangē leva kiate au ki ai noa. Kae kehe, ko e fakahua pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu kiate kimoutolu, mo e holo he ʻofefine ʻo e faifekau. Ka pehē ki he fefine ko eni, mālō ke nofo pē feituʻu ʻa loloa. ʻIo mo e holo ʻo fai. Ko e fefine ange ko eni ʻo Malini, ko e fefine anga lelei taha pē ia mo e. Ka ko hono natula pē ʻo tae ko ʻo. ʻE fakaʻatā ko ʻofa atu mo e lolo mālō. Fakamālō ki he tamai ko eni ko e lea māfana, fiefia, ʻe mo e tuku ʻo fai ʻo e pōpō. ʻIka ʻo mole nai ʻo nai moni mea mo mai. ʻI he fefine ʻo e anga fie tau kau kemipeni, ka mo tau fiefia siʻi fononga ko fai ʻo fai ko eni. ʻE anga kali nau tāmaki fefine, ka mo e lockdown, ka tau fononga mai uike taha, ka tau fitu mai. Kau tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻo maʻu e efiafi lelei. Ko e pai, ko e pai ko Musika, ko ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō e talitali lelei ʻa e kanititeiti, ʻi ka vaka Fusimālo, ke siasi, kau, pea ko e ngaahi pule kiate au. Kole mai Vika, ne fā pē ki he faifekau mālōlō, pule mālōlō pea tapu, toki fai pē ki he fakamālō, ne fai fakaʻosi ngāue ko eni. Ko e fakamolemole pē, faifekau pule mālōlō, fā pē Vika, ko e houa ko eni, ʻE ʻi heni e pule mālōlō ʻo Tongatapu. ʻO kakato foki e tau fatongia, fai e fakalotu. Ka tefito ko e hangē ko e talanoa ki he tamai ko ē ʻa Vika, naʻe fai fatongia pē ʻo aʻu kakato e fatongia ʻi he siasi. Neongo ko e fai ako, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi hisitōlia, ko e siʻi Tupou, ko e siʻi Lapunia, ka ko e fononga tamai ko ē. Ka ko hoʻomou ikuna ko e fatongia ke lotu. Pea ʻoku ou fiefia he ako kuo fai mai, ʻe tuʻutai, ko e kele ʻo lotu, mo e faifekau, mo e ngāue. Siʻi fakaʻikisia ʻo e talitali mo fakamatala ʻa e puni he, ʻa e puni tō puni he, he nana ni fakapule mālō mai he tapu. Ka ko e talanoa fai mai ka titi, ʻe fakaʻamu pē ka leo, ʻe fai pē ʻo ʻaki fakamālō pōni, ʻe fai pē kau lotu kau si pōni. Manu la punake, ʻoku ongo nima ai, te ngau nima. ʻOku fakaʻamu pē, fai ka puli ʻoku fai, vika vaka fusau, ke nau fai pē. ʻOku fakaʻamu pē ke fakaʻosi ke kiʻi talanoa ko eni, pea te fai e kau mālō, e fakaʻosi ko eni. Talanoa ko fai, ko noma fai olo, fakapolepole pē ke fai kau mālō olo. Tau tefito pē, kai pē lau tokolahi e mau ō, ko e ke pē tokolahi kakai. Tau tefito naʻa mau ngāue ki he letiō. 87.5 pea mo e live stream. Hangatonu pē he pō kotoa pē, ʻosi eni ʻoku ne ʻosi ʻo. Pea ko e kiʻi talanoa ʻoku fai, fakapapala ke pule mālōlō, pea mo e fai ngāue, ʻoku fakaʻosi ʻaki e meʻa. Tatau ai pē pe toko fiha, ko e pō ni ʻa Malaʻe Vakapuna, ke tuana, kau ni pō ko la, tō ko la, neongo pē mau kiʻi kau fononga, fakapapala. Ka naʻe ʻi fale ngāue ʻa Siosefa pea mo Mele, pea mo e tamasiʻi ko Sīsū. Naʻe ʻi fale ngāue, ko e tangata tufunga ʻa Siosefa. Ko e meʻa, ngaahi saliote, sea, ko e ʻioke. Ka naʻe ʻi fale ngāue, naʻe tuʻu pē ko ʻenau ʻapi. Pea naʻe ʻi ai leva e fuʻu papa, ʻo hangē tofu pē ia ʻo e kupena ko ē. ʻO tohi leva e lea, pea ko e lea eni naʻe tohi ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku kovi, ka ke haʻu ʻo tala mai. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻaku lelei, pea ke ʻalu atu ʻo fanongo atu. Malaʻe Vakapuna. Neongo ʻetau tokolahi, tau eni tokolahi. Ka kuo hā lelei e talanoa ʻoku fai mai mai he teiku. Kinautolu ʻoku ʻi heni pō. Meʻa atu au, fanongonongo atu. Pea kuo hā tō nounou ʻoku fai ko eni. ʻOku ʻikai, haʻu pē tala mai vika, totonu pē ke pehē, ka kahu pehē. Ka lelei pē. Ko e kiʻi lea ʻoku ou ʻoatu fakaʻosi atu e polokalama ko eni. ʻO fakaʻosi pē ke toki hanga e faifekau. Pea tā pē pea mo e poupou. ʻA e punake ʻo e tolu fānau. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ʻo tau maʻu. He ʻOtua ʻe ngāue ia, ko e ʻOtua. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻalonga pē. Malaʻe Vakapuna. ʻE hā ko e ʻOtua. Ko e pē lea ʻoku fai, ʻa e ngāue, ke tui tolu, ke talitali ʻa e pule mālōlō, maʻa Tongatapu. Ka lea, mo fai pē ʻa e lea, mālō pō, mo e fakaʻosi ʻaki ngāue ke pē mo pō. Fakamolemole atu pē, Lupe. Kapau ʻe ʻoua ʻe faitāʻia ʻa ia ki mui ka sai pē. Tau hūfanga atu he tala ʻo e pō ni. Lupe Heke, ko e ʻuhinga ʻeku hā heni, naʻa ku ʻalu ʻo feinga ke u liliu mai ke u fili Tonga ni. Pea tō mui. Naʻe fononga mai heni ʻa 17, fai ʻene kemipeini, ka naʻa ku lea pē he meʻa tatau pē. Ko e taimi ʻa 17. Kae ke tali tō mui liliu ke u fili mai ki Tonga ni. Ka ko e sola au ia ki malaʻe vakapuna ni. Māhina pē ʻe ua kuo u hiki mai ki heni. Pea ʻoku ou nofo he hala ko ē ki Haʻasini, he loto vao. Naʻe aʻu ange ʻa 17 ʻi he ʻaho Tūsite ki he taha ʻo e kau ngāue, ʻo tanu ʻoku kiʻi hala ʻo aʻu ki hoku mataʻi. Vika, ʻikai ke u lava ʻo liliu mai ki Tonga ni. Ka kapau te ke vali tā te ui hoku hala, ko e Vika Road. Fanongo pē, ko Vika mau mahine lea pē. Mau heo, ka ma fatu ʻaika pea mei Talihao. Mau fefine ni, mau fefine ngāue mahino pē ia. Naʻa nau muimui ange he nau mātuʻa ki Vavaʻu mau ngāue ai. Pea pehē ki he mātuʻa fatu ʻaika, naʻa faifekau sea ʻi Vavaʻu. Mau ngāue, mau maheni lea. Ka ʻoku ʻikai ke toe hela, mau fakamatala. Vika, ʻoku ou talamonū atu au kiate koe. Hoʻo loto lahi. Haʻu ʻa Samiuela kia ʻIlai. ʻIlai, naʻa ke ui, talaange, ʻikai, ʻalu ʻo tokoto. Toe haʻu tuʻo ua Samiuela. ʻIlai, ko au naʻa ke ui, talaange ʻIlai, ʻalu ʻo tokoto. Pea ko e tuʻo tolu hono ui ʻo Samiuela, pea ne hanga ki he ʻOtua. Ko au ē, fai mai haʻo fekau. Vika, fakamaʻu hoʻo tui. Neongo ko e tuʻo tolu ē. Fēfē ʻa Taniela? Naʻe fakatangaʻi ʻene tui mo ʻene lotu. Naʻe punou tuʻo tolu ʻa Taniela ʻo hanga ki Selusalema. ʻOku fiefia ʻaupito he kau fefine ʻalofaki ʻo Vika. Nofonofo pē pea u sio mai ke nau fakaholo mai. Hala ke hau ha taha he kau fefine. Hala ke hau ha taha. Mahalo tatau pē hau ia meʻa lelei. Ka ko ʻene anga fakaʻeiʻeiki he ko hoʻomou meʻa mai he kolo kakala. Tonu ʻaupito ʻaupito hoʻomou fakafeangai. Hoʻomou muimui holo ia Vika. Neongo ko e kau liʻaki lotu lalahi pē eni, Tatakamotonga ʻuluaki, ua, tolu, pē sola ta. ʻO fālele atu malanga putu, mo e ngaahi ouau malanga, meʻa kehekehe. ʻO vai ko pē. Nau siasi Uēsiliana. Ka mai ʻa Senituli Ono. Hei, no mau siasi Tonga, mau Tonga. ʻOku moʻui e ngāue ʻa Vika, ʻoku ne fakaʻuʻui mai kimoutolu. Pea ʻoatu ʻe he kau faifekau ia ha malanga pole ʻalu pehē ke moutolu. ʻO feʻunga pē ia he meʻa ʻoku fai ʻo ko eni. ʻOku vale ʻaupito. ʻI he tataki mai ʻalu pehē ke polokalama ko eni. ʻE, ʻasi ʻene lōloa pea mo ʻene. Pea punou e kau fefine, ʻilo foki mei tau ʻene 40 ʻo ʻalu e ngāue. Ke pule ha meʻa takai māmani he ngāue. Pule ʻi Vavaʻu, pule ʻi Tonga ni. Ko e sio pē ki he mapele ʻo e kau fefine, lea ka ʻalu pē ke. ʻOsi ʻilo mo se pē. Ke mahino, ke mahino. Ko e pehē ke kiʻi fakanounou, hui plan ke lea e lave ʻa e kandidate. ʻAi ke ko e tokoni pē. Tokoni pē mo fakatokolahi, toe pē ʻaho ʻe fitu pea aʻu ki he fili. Toe fakamaʻu hifo vaʻe pē. Toe fakamaʻu hifo. ʻOhovale hoʻo hekesi taʻe ngāue. ʻAne ʻoe ʻa e tonu hoʻo ala ki he MC, tonu ʻaupito ʻaupito ia. Vika, ʻoku ou fakatokolahi pē kiate koe. Kapau naʻe kei moʻui hoʻo mātuʻa, ʻoku ou tui pē. Ka neongo ʻosi kakato e faʻunga. Naʻe teu ʻi hono fale ʻo e siasi. Naʻa ke fononga holo he masiva. Naʻa ke ʻilo ai e vaivaiʻanga ʻo e taha mo e taha. ʻI he ngaahi potu siasi. Naʻe ʻikai ke ke lele ʻanoa. Meʻa mahuʻinga ia. Lea ko ē ʻa Malini, ʻoku ou meimei, fanongo meimei pehē ange ʻe Malini. Vika, ko e foʻi fili ʻe taha ē, se he maʻa, se he maʻa. ʻAlu ai pē ʻa Vika ia he pō ni. Naʻa ke foʻi taha ē, te ne tekeʻi ʻa Vika ʻalu ki ʻolunga. Tekeʻi. Te lea foki ʻa Sika. Māmani faingataʻa loto. Ko e meʻa pē he kemipeni ko eni ʻa Seveni. Lea ka Tuʻivai. ʻA Tuʻivai. ʻAlu pē, pau kuo lea sa. Ko e hā hono maumau hoʻo pehē mai Tuʻivai? Toko fā ha fāmili fili ʻa Masa. Ma. So ko hono hoa ni pē ha. Nge kuti. Fāmili meʻa pau meʻa oni. Ko e lea ni ʻa e motuʻa taki lotu. Malaʻe vakapuna, kapau te mou kupu tāmaki ʻe hū mai, ko e māmā eni ʻoku talanoa. Pasipasi ki ai. Ka mālō lahi. Fakaʻosi. Kapau te ke meʻa e meʻa ʻoku ou tuʻu ai, ʻoku ou tuʻu ai. Toe pē paʻanga ʻe 400 pea lava e tala mai ta. Pai pē ia. Te ke mai pē hua, ka sio mai e vai, pai pē ia. Ia. Ka lea ʻo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Moʻui hotau ʻOtua. Saame 113 he ʻaho ni. Hala Sihova ʻo fakafoki mai ʻa e kau masiva mei he tuʻunga veve. Lea mālie e fau Saame. ʻUluaki, tapu mo houʻeiki. Nofo e kau masiva he tuʻunga veve, namu veve pē ʻaho ki ʻaho ki ʻaho. Ka ko e mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻinisi ko ai he tangata. Ua, naʻa ne fakafoki e kau masiva mei he tuʻunga veve, ʻomi ke feohi. Veka ko e fakalotolahi kiate koe. ʻOmi ʻOtua ke mo feohi. Te ne fakaivia. Talamonū atu. Ne u fanongo he ngaahi talanoa, fili faingataʻa, tautefito ki he fika hiva. Moʻoni ia, te ku ke ufu. Tamai ko 17, ko hai, mo hai, mo hai, ko hai, mo vika. Kau ai mo e mau motuʻa toketā hai, mo e motuʻa taha hai. Moʻoni ʻaupito ia. Ko e ʻaho ni, ʻoku sai ke te lea maʻa ke tauʻatāina. Haʻu ko e kanititeiti hoko ta, kātaki, kuo ʻosi fili au ia mika, sai. Ka ko e fakafofonga atu fakamālō. Folofola ia ʻaho ni, fakalotolahi kiate koe. ʻI he 591 ʻo hili he veesi pē taha. Ko ai ha taha ʻe pili maʻu Sīsū pē, Sīsū pē, ʻEiki Kalanga, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE ʻOtua, mau hapai atu e kaunanga ni ki he ʻAfiona. Tuku atu ho fatafata ʻofa ke mo feohi. ʻE ʻuke ka hau ko e hā ho finangalo. Mau tali mo e fakafetaʻi. ʻI he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, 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 mālō. Fai lea poupou mālie, fakaʻosi ʻetau efe he pō ni. Ko e fakaʻamu ki he kau pē mo e ope, mo e kamata mai ki heʻetau polokalama ʻaho ni, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, mo e lava kakato ʻetau polokalama, Tonga City, Motu, Ufi, talamonū ki he kau pē, mo mamata mai ki he ngāue pē, ke tupu ngāue. Mo e ngāue tupu e ngāue faka-campaign, kuo fakangofua e fika vaka mālohi ʻi he pō ni, pea ke malava kapuni. ʻOku ou fakaʻamu ki he Tonga kotoa pē, mo mamata mai ki heʻetau polokalama pō ni. Mou meʻa ā mo e ʻEiki, nofo mo e ʻEiki, ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito.